Wa se unga tati au le tai au. Awa o lea sa mamoi nei ulupanga ma ua tulili le tai o ina ua tūlea au le vasa. Wa maalo le u ofe pe o le upu i le ai ngā tautai. Wa mati e fo i le lau mea ina ua lupepe le tau manu ula. Fai ngā tāle pa i o le nei aso, ma le tala le leie pe o na fola fola ina iso se fata tapuai. Wala ngona i fo i le malo si fa le anganga ma le fa fo wino le soifua fa le fa tua tua. Le ala fo i leo le si o lo uwa ai hala. Ai fo i le va auto i lolo awa ele ai se tautai e ato atu i lona saa. Foa. A fai vasulu fo i se tasi. A le asa le faiva, e tu ia le lima ua o upua Samoa o le fue lave lave. Ai alo maia pa anga umal mo Samoa vi ingo le atua o la tau tapua inga e umanui ai le nei aso. Le aso salo na lua iu lai aso se fulu mani tolu lua afe lua lima. Ta alofa lava. Le maoto Samoa vi ingo le atua mana unanga masani. Tu sa watu pidu wio li sini au se talia. Wa alua male ata noa le tele sa kraite. Se saunoanga mai le afionga i le taita isili. Le Grand Chief o Papua New Guinea. Le susunga i le apostolo. Le fo mai o le tula fono. Fo mai o le polkiki. Fo mai o le tamau ahinga. Taita i o le vahenga wha upwhai e pui puia i ata watangata Samoa. Sunga i tule e pafatia lofa awe lua lupe soli ai lolo fie na ioti nganu mane mana ai ono dokta sa ilele. Maliele nga oi. Fetalenga ia mo le talo ma le whaalawi loa company telefonia le DTCL i au onanga whaamanu ianga mo le mamado le atunu. Si mea tunu ma si mea o tai mawai le ata mai le hero le patau po kalame. Fionga i le ali i whaipulo le tu malo fa le ata tolu. To whale ala i le pule rimoni ai afi. Asa soifua ma so whailonga ina le mamalo le atunu. A ovi inga o le atua soifua e pei o na langi ina le tele o au whaipese mai Samoa New Zealand. Ma au se talia. Le anganga whaaloalo i whaatalo whaatui au na tatofia le atua i so se whaatatapuai. Le whaafea ngai le maot Samoa vi ingo le atua Reven e sau asora viena le anama le whaletua ia upulasi. Fionga le aki e pikopo a fionga mose se tui. Fionga patele pa ia le tu ainga sa. Me se le mawalunga le ekalesia katoliko. Fionga le presidente o le ekalesia metotisi a mese le presidente o le auso fealofani le nofo asea sunga itau simtanga luenga saufa inga tamama tina malolo manu malo a mese le mawalunga o le ekalesia metotisi manuia lava le faasoloina o le nei masina pa ia i le ekalesia metotisi la ua fionga i le presidente a mese fo i le presidente o le auso fealofani. Ia me se le mawalunga o le ekalesia metotisi. Le susunga toi ina le taitai o le ekalesia metotisi sa moa so o whaatasi. Reven Sione tau leota. Le taitai fono le ekalesia e whakasa. Nofo ato ina sunga i whawhia ngainga. Male mawalunga o le ekalesia e whakasa. Sunga toi ina le ekalesia la mo sa ato e fuata ina. Reven te le tausanga. Pino noa me se le mawalunga o le ekalesia la mo sa ato e fuata ina. Mahalo le soifua manuia i au ona mwhaletua le ekalesia AOG le tupalangi ma Samoa. Me se le mawalunga le ekalesia AOG. Whaatalo whai lau susunga pasta visita whelava i a mosa mawai tamasoa lii. Whaatiri matulino si a moa ma le whaletua. Reven awatama to whai ono makatenari. Pasta sanga le tula epa ma whai upu. Reven ia kopolama ma ainga. Pasta ia kopolama ma ainga. Pasta tole a fuafaraniko. Fatalo fele kalesia so fitu le tu palangi ma Samoa pasta ainu umuli anga abi isawa inaya ma le faletua ia saipete o le kalesia Emanuelu kalesia o le aupa ia o aso ngatai le susunga le epikopo ia sia nava te vitaki o sia nava ma Jacinta ia malo lava ila susunga le epikopo ma ngaia ia o vido ma na ia lo la hae moli maua ia va kalesia so faatasi kanana fau Fatalo fele saufa inga tamama tina malolo manu malo Reven tavita Roma malifaletua ia tailua Roma Reven sava iloto malifaletua ia Paris eloto Reven muli anga telesoti malifaletua ia Potofau tina malolo manu malo ia pevi tautua manu iausu ngā fono pevi
ma wese aso faumui longo tae au molipola. Leo sina so tātou watunu ma le tapua inga malo, le tapua I malo tatalo. Mi se fo ie o loo tau mia pia le fala efu ma le apulpulsi o tō whanga iso se maota so se lawa. Mai se tatonu o maota ngase tamati na uso matua ngane mi se whanau pele. Ia lango maluina ile atua tau tau tonga ti ngai le ne yaso. Se tātou watunu pele o Samoa lo iei a inga wo mai masani la wafionga le au mamalu se tātou malo. Fionga le tuia ana tui male ali whano vale toa so ala uvi le lua malo masiofo. Tā lofa le pai o ainga matama o tama ma ainga. Le uso ngā pule mtu mua I tu au ma la tau ainga le taima le va au fono ti. Tapua inga se o tātou motu mai sa e asua ma le vai whanua fofoma ai tu langi sa ole masale au mua ma le launi una sai lua. Le awhifi o whaatu I to o fale ula la au namtasi ma upu ya te oile mo te sa. O oe mal tu la fono I la wafionga le sao. Leo tasua tele tu fele, ma le fale tua ya su a Vivian Pifem tu fele. Le afionga I le tai sili, lau sunga tu le epa dokta sa ilele ma dia le ngoi, ma le fale tua ya Chile na meso o tupu mai le vae nga wha fai e pui ya tawatangat Samoa. Mori fo le wha malo ma le wha aftai HRPP supporters, lango malo si por Columbia le mot Samoa, ovi ingo le atua. Fionga le professor, o le tō whamanino, o le fōmai o le tamau ainga. Fionga le komiti tū mau o le kāle sia mea tatisi whaila unga whamaoni o le tala lelei. Whaia o ngā sini o le Universite Samoa, Professor Dr. Afualo luanga lau whaamoe tau loa manu wut salele tui tolo paa. Ma le whale tua ia Rosemary. Professor soifua malolo ina Dr. le usa to le fuatu pa isa mau takena seri ma le whale tua. Fionga ia lilo mai iava fotua manu ma le whale tua ia Baby Fretten ma le nofua alo mai Hawaii ma lo le tapua I lilo. Vui Nicola uofo ma le whale tua ia moli ma le nofua alo mai sini au se talia ma lo le soifua manuia vui. Le malu ma fafangu le ala misa ma le nofua alo mai me le pone ma lo lava le soifua manuia le malu. Ia me se le susunga ia Felice fiu se ni o tautolo ma le whale tua ia Maria ma le nofua alo ma lo le soifua manuia Felice fiu se ni o tautolo ma Maria. Tupa I o le vaililingi mau moa nanu ma Marina ma lo lava le tapua I tupa I o le vaililingi mau moa nanu a me se fo I whantua ma le nofua halo. Tai fo I langulang ma lo Sydney Port Kalame. Tuila e pa whai ai ma le whaletua ia maunga mu ma lo le soifua maua. Se umanu matamua whaali a ma le tausi ia Sinta. A lofi po le patu uma Viena ma lo tatalo lofi po. Na nai whaumuina o le ana tupfia ma le whaletua ia moa nanu ma lo le soifua manuia whaumuina. Ma lo le soifua maua telesia se kola siti kato o aolele matapula se ma lo foreti funga po a mai o el tina. Aso vale whaalava au ma lo le soifua manuia tio inu ese Paula Banks. Le sina le avai. Ia po ua maua lau paso tina. Maria Edmund Williams. Sina le Burton. Tuala Maria Blakelock. Rosalia mo popomila pepe si itia epa ngalua fisau fo ivi. Ma lor so ifo manuia ia te o lua mato ina ia lawano. Wha mau mo ana eke loma fo keti sia moa evo ayo faiva po a mai o lua tama iteine ia. Ma lo lava so ifo manuia ia te o tautina ma tutu o tatou pokalame. Nga fo pula sa lua tele moa sima Susana ma lo tapua I lau fili a rona fai ngafa ma le fale tua. Le susunga ia to alima le ifi pope tuala tama le langi ma Julia. Pupu I fatu elia tau ili ma Filipina. Te o sa nele tunai ma to o matanga luwa o leota. Manusina se te whano to le forma matai ati osa wha atonu ni umata. Manuia fo ile au mauai I melepone mataia. Fasavalu liu fasavalu malfaltua ia fa longo felila. Masoe lolo ane misa ma oli. Ia maa lord soifua manuia masoe. Whaftai fo ile anga lei mai nei po kalame. Whau moina lea lali au waa malita. Tapua ile whauma pepa po a mai o lua. Paponi I Paulo Ioane ma le tausi a Akenese. Moi malo tani elu tito malua timu. Whalitangoa I Farani Swan ma feao. Feao. O a mai elu soifua malo loina. Le musu ngā unta Brown Matina. Lolo mataua ma pauli ului ma le whalitua I a ngā fosfulu. Manuia usu ngā fono la wafionga le komitu mau lolo matawama mais fo isiu tausi ia ngā fosfulu. Pali I tele muangu tati apuna olo tango malfaltua ma ngai ke le lua skaili lua la lea so anafi.
Se wā muli tui poloa ma to o wā mātai o leifi o ane tu matawanga upu a tua tāwanga masunema. Mati o a mai oe mati malanga o mā. Se iuli ali ilango lango fatia lofa povi ma se iuli fale ula fatia lofa. Tuala tau umale lua ale si o muli pola po o whewa whaianga iai po o toe taliu mai whainga malanga mai sa moa tuala. Sili ala e o kene male lovi Burtis ma tau tia sa ngala apelu se hasom Celestina. Tu au pepe Josefa se tema makoleti sione haitang. Tau e tia taafu asua maroini sua pentito RJS TV upati vai Tobi Filemoni malefalitua. King Solomona Viti Smith. Ia le ngalor ko inga le ya sua pentito i tato mitiaf. Sei uma toe. Su e atul mele. Viti Smith ngalu malemana tau fa iula me king ile au pepe tupa yo le vai lilingi fa salafa tapo i kuka mamoana. Whana na i pupu pani pata wha apoi ma wha afu. Tu pa ira vai liringi po aha mai tatou sui tau wā. Tau whinga fui maono ma Diane. Mau salafa ono sa itu ufa anatu eti mau lalo. Braisa silangi a yang. Selina aling na hia verninika a samiu. Tita tuala on si wha alongo lele. Me se fo ile. Tina ia soloi wa fusuanga ma lo lava le soifua manu ia soloi. Petonia salele ma faltua ia tiuli. Muli pola mose ma Maria ulai. Fono i moana langa ia pele sauma. Lapa kolisi leota ma le falitua. Fa au mutali elive ma lord soifua manuia. Lucy pa utalo se walunga ma maliu mai. Tawa fesili amitua na imalisi. Le vave ma Monica Pale Smith afa malau Brown. Vaya ma Janet Langshu. Taula papa ama tafai o sefo a Vito ma Susana Piwiva. Lofi posi a moa pe ilua ma Rosita. Fono TV to matauso fa mo inapo wesi tangi ilima madania ni umarikau me valo ia pasu me rivai malitausi le fa wa tu anga se ata ma Lisa Sole malei penta te o fatia lofa mainu woti vai na lepa ke Jackson Kuka Mika Muripola ma Filomena nga e olo Tony Taleni male faletua le susunga ia tau malai male faletua ia papa sama le au anai male faletua ia Lina Tiuli le ata tavale awelua vui va welese male faletua ia va ia uma na mula ulu male fionga ia tau ale to pele pesite tamasone au mua pita le au tutu manu lele ua ia mes fo ile tunga fo ia amitua na isi mati to mata ia mesi se uofa pele le ia soloi ma lo so ifua manu ia uso ia mesel mato kalesia Ruti Hill a katoliko sa moi Ruti Hill ma lo tapua isu afilikari mauli liuliunga tali tau whaile taulangi ropetis tua tole forma Elisabeta ono fia na uma mana ia male afionga ia sula Daisy male no fualo fafukai lava le angali le mai ne po kalame la wafionga ile ala wafionga sula tau manu pepe sopo tafea mali itonga tuki male falitua ia beka pa katonga tuki ia mesele tapua inga sa maule atinga ngai ono solita mali itimani sa mau mai best se tau si au le ia mana ia male ami o le male ai ngali ia vi ia le atua fa manu ia le atua i fa sau ngol ne fiafi sa mau ia fa manu ia fo ile atua i pisinisi o lo tau tua ina iso tato malo fa pelepele o Samoa mes fo i ni mafuta mai o mato apio fo linga fa pe fo i lungo o tato YouTube tina matua ia se o malo fereti funga le wo va ai atua nei taia ne fiafi vi ia le ali Levi inga leo le atua tātou te whelotipi whaatasi ai le nei tae au. Ai le nei tū lao le afiafi.
Toe 5 minute o na tale o le itulai whai sini au se talia. Le vi inga o le atua sa tapena ina i le ekalesia e whakasa mai funga lei pe o na o tau sila sila ma mai moa mai ai. Ia mori fo il wha malo ma il wha aftai tele lava i mātou au tustusi lungo api o fōlinga le a fo i wa mafota mai i le tātou pokalame ne tūla o le fiafi ia le a fo i wa mafota mai le a fionga le tapau whaasina i ato le foa le anganga whaaloalo e whaafeiloa i lawa fionga i le tuia ana ave au malanga tama whaasausaua le tu malo le na tu ina tu ia ia o le tonu mai pea le whaaululunga o le ainga malosi fo i lau fitalainga i le la ulu o le taunau niu. Ia ai o le presidente o le Kalesia Katoliko Samoei Ruti Hill. Malo lava le soifua manuia i nei fo i tūla o le afiafi o le aspa i o le alii. Ia malo fo i le wha malo si telefon. Malo fo i soifua malangi mai nei fo i a uli mātango fia i nu le lofa malanga lei o tātou tapau sidi langi. Ia aso pene te tau aso ni aso te tele ai nu. Aso nei e matua mai umame umale aso nei po le aso nei tau runga mai mea umalava. Ia mise lava le tato i tu whalanganga. Te tonu fo i ua lava. Ia wala tau tu fo i le pa ia lasi o le tato maftanga. Ia upu whalanganga nei aso. Ia te lofo ia e mo ia upu whalanganga. Ia e filo mai fo i mo upu leanga. Ia te whamaruru atu. Ia wai sa whaatasi a me e lua. Ai pe e lana u sisi i dunga le tūnei ona o le aso nei. O aso nei whanongo mai ta māmati nā. Ai mese level pa ia lasi national. E o mo e whanongo. Whanongo whilai i si whaiwhia. Ia na whanongo atu lele i si whaiwhia. E kau saua ia se e mea whinale. Ia na mai le whauma me i le whionga te siti. Ia me le whauma me te siti. Ia ntoi whia foi leo le whinale marolonga le pōle ta māmati nā. Le au ngāna whaasufi o tatu tama. Le whionga le te siti. E a mai e nei fisosoani wa tō tele o lato. E o ngele loto. O fia. E oi. Ai foi mai. E oi. Wa ve ser fia. O sarik. O se whaari. Ia mea umana i nu. Maro soi fua maro fo langi ma. Ia, tātou tau whai wha malo lava i le alofa ma le anga leo le atua to le foa. Ton foi ia lea o tātou whelua i foi ma le tātou paanga mau Samovi ingo le atua i tu e fio nei lalolangi o lo maua mai aile. Tātou pokalame ia mataputapua i mai fo i whaiva matiu te pe o na masani ai aso. Whainganuenga o le tātou leiti o nei. Ia le atua o na o tau. Nei ta mati nā mātua ia mei se lava fo i au nā le atua ma na yo lātou whaltua tupu mai e. Paanga mauta ia ona o le langolango marosi nei pokalame to le foa. Mo i le rea inu. Tatonu fo ia e le whaingo o fia fo i whaiva matiu te. Ea wai. E maali e fo i ato le foa la te whanongolongo fo i. Kusa e kalangoa fo i isi e winga kapo kalame. Ia e kaufufusu ai fo i isi mais. Ia ongo isi o le awainga ia posa maftanga. E le fia ia ka ua marka po kalame. Ia a o isi fo i e alolofa ia ta ua. Ia ka kau maua i lole o se mele pe la kau fusu. Ia o anga lava le ali o laulangi a telefon. Ele ngata ianga le lilo lang. Ava ai mo le o ngala au mele sa whai atu. E koe vai sisi tēnu matamata. Ngata mamutina. E mama melo to mama. Le tulanga whina le pena sa noai nu de inai ainga whina le o lai ai ale fasa o lai fole cha pipi. Ia vai o tau. O le whiala whani o le mea na sili na tau lai tēne mata ai. Po le hana malo wita ia. A wale whaanga le cha pipi ma le fasa. O le whale lave na to tele o le vanga ia le ka o le fasa. E ka kawanga suila to swafa. Langa le swafa le umana perfecta mai whaiwhiau e mā leia. E mā leia le tangata na te whaanga inga le swafa o le li. Le lau tato vai le safa. Wa umana mai le whaiwhiau i lungo televise. Le eise sa moe le malamlamai. A le suia le ngor vanga lea.
E le uma lava lato pepe lo le tunu ma tau whavalea. A lau o man whai mai whai au e mālaia, la lau o mālaia. O le whavalea. A lau whai mai koe whafo i upar whai whea. Ia, o le ala, o le mena nā wāti le mālaia. O waro whai mai whafoi, a le whai mai whai wheau. E nini upar whai wheau. O upar a whionga pa ia le atua. Wāti le na mālaia. To e tasi ale mālaia le totoi. To e tai whauwhina le muni muri le ven. O le ala wo ma temina inu. Le ala wo vai. O le muri tai whau le ven. A wa muri le pasi whina. Ale mea momo isa o al kai whau me le whapuro wal ka whare a. A whina le inu. Ai lore le whau winga mea. Ina wa sau le ven pai. Ai tu atu tai whau tilo ia. E lan mele tanta tito. Ko ka si o le. O le si o la le a whina. Le te le kanga ka whia mga whai si o la to sua. O ngā le ka si o le tai whau. E la tilo sa o tai whau. I fō linga o tangata le a ver ta avare. Nā la tilo tu tai whau i fō linga o tangata le a ver ta avare. Alo ma whau tangata lea. A uso al tai whau, e mo ia iau. Ona whatatari lor tangata le, se i ka milo tai whau au kawha. Ia purufanga maroi ruma. Ma arura. O le minga na whamatalanga inu. E minga le mere te whaaso mai whapeto tele. Le ai. Ma ne whamawai ruma ia tūlanga le. Whawhaanga le maro le tunu. Vai. A mata le whasama le HRPP. Ia na whanau longo le po lean mea nga. Na ngai ere whesiri tā, wā le na whesiri e te tasio media. Na whai ai ino tuu mai les whalele, na whai le tala le whala a la uri mele vanga. Na whai mai le whamatalanga, e o le ase mea whine ao ngā, mo le pokalame. E le media lea ma pokalame le pokalame la uri mo le pokalame toina. Ona, a mai lo lea sa lo lea o le whionga ia le tustala lea matua lava le iai. Nā lu le whai masui, whina le whaia le tanuanga le o le mea o whare loto ainu. Mā nei ai ar whesiri si tapani i le whesiri ai. Whai mea le whesiri o tamari, lo whesiri mua lava whamulmore. Lauri. O lea se a o onga, se a o ngā, nei mea na tupu. Ma mea ia lea i whina le, lea se a o onga, e mwhaina whamatalaina mai. I le vale o le medium vang whai, wa le o le vevesi le nei, o le sao o whamatalanga e ave le media, le complain nei fo ia lātou. Peila le tau whaisea o wala whina le, po le ase, te roa inu, whalava lo le tustala le whapea mai, e le o le anganga na o tatou, o le anganga le ei nei, pi o aula, o lolo i, e mama mea tātou, mawhoi a tātou. Tō ulewa noa e tari mai laudi. I le whesiri a le, a tustala le. O le maa nea whesiri, le asa o ngai mau mai tele o nei mea vevesi ei whauwhaunga, ma nei mea lea le umalpaya inga. O le asa o nga. O le upula nā le fia mau a tustala lea, po le asa o nga. Ai oso mai tustala matua lea, wawao mai. Tātou tele o mai i se tūlanga masani e whea tātou whesiri. Tātou mai i pei o se mea whina le wā o le au wāhenga ia o le au whaiporkiki, ma lau tustala, ia sa o whainga ngā venga. Ia te auna ia, o ia le moki ele mea. E poro kiki no me whapenei, le au ngā lo. A le ala whesiri la, ala e mea na whai e fua. La e mea na whai e whai penanga renga tustala ia. E le mawhai e nu, ono tu tusa ni tustala. Lea nea tamu whaita ngata nei e pi finale lato te pū, lea finale. Pau wale mea lea sari tu la fono, whai mea sao. A se sea tustala, mōria tu la fono. A e le sauris tustala, pe i fōringa mai na te pū lea a toa lea. Pera mea nao whai atu. A whai la e... Ke rona puskara ka koe sa mua, kaun koe o whale lea onga. E le ngaka e se kūranga whapenga. E kaungo e wa ai le kai whau rin kilo lea. E oe a o ongar kai whau, o te tari tonu, e poko hu kai whau, e malama e mene ainu. Lea lau tato whātari ni le bēn. Toi o le toi o le lato whainga o le lato ngaruenga. Io e. E le tatau o na whātu, au mai le, ai se ai a lestu stala e whaarawe lave i fo e whesilia lestu stala. A wālua lava le whesilia tu stala ia, kali le whesili.
ai le ai se ai a le stu stala e ta ofi e fual me la fina ngalo ye le stu stala to le fo io ale mele ta tauna tali mai e ta tauna tali mai le sunga ya laudi ma le pisili le batu nei o le ale nga e famatala i te le ima o malalangi ale mele le vesi ai ale mele tauna sa o le laudi tali awa tali manetu stala le au fa pia o sori qua che lei ha fatto lei è moni maua video le mata e wa matauri fo itole fo o le mafu anga le o tele o le vesi ona ye tu stala e au ya la auli mal vaenga e ye tu stala e au ya fia me mal vaenga e ye fo tu stala e au ya tu le epa mal vaenga au mai lola ia le o fa matalanga wale au mai sa o le fa matalanga au ku fa makalanga e o la ve ai la auli mal vaenga ai a mai na fa matalanga e la ve ai kula epa mal vaenga fia me mal vaenga fa penga fo ku skala fia me fa penga fo ku skala au ya tu le epa me fa pena a matalian mele inu ele a player kamanga e ia tu stala yo le HPP e fai atu fa matalanga finale e foi tu stala ale fasa ai a mai le tu fa tasi de mele e le ma fai nan fai fa pena le ala wa ba me tu stala la le fesili tu stala le e ta taula na tali mai la audi tali fa pea te tal tonu e de langanga na ma fuina tatu ma futa ala wa tali ma tu stala o aula va pe o aula fa ti fa mo le o te le fesili atu ya ti o ile o lo te fesili ya la audi a fai la va tali mai le fesili le tali mai tia e non ngona le fa no awa te fia la audi fo e tu pele no ya la audi tali mai e tia se de la nana na finale a finale nu e o me te fai atu no tali no fe o fesili pe na fesili ngai fo ile mambaro le tunu ono tangata e fa na le mali ia le fe atu de ia mo fe fan a fa no longo mai para ngolongo mai o to ele fia de tatu po kalame ia vai se por kalame mata e wal fa nga po kalame tamam tina tua ai me se fo in mamaro de HPP la to we fia mai fa ngolongo ia papestui per tali atu nai no ia malo to le fo te tonu ia le ata to wo se vi inga le ole tu e momoli e tu ia lo fa anga il tau mi ai le fala e fu ma le apple pulsi o to fanga o nisi o le mamalo le atunu i nei tamati na uso tu ngane me se lava i nei whanau pele. Ia ai mai se fo i soifua matua o nei tamama tina matua o e wa ova atu ma le fitu se fulu tau sanga le soifua li liu mai ia o le whata tanoanga ma le fionga i tai sili.
Se fono male tasi minute ua te ai nei le tu lai fai sini au se talia le vi inga na tapena ina le ekalesia a sofitu konferenisi mai I Mount Druitt pe ona o tau whaafonga mai masira mai nei tu la le fiafi momoli atua ia lo whaanga maasiasi atua I fo I de tau mia I le whalaefu ma le apupusi o tau whaanga tua te leo nisi o le mamano le atunuu ai me se lava le soifua matua o nei tamamati na matua o le tatou polkalame nei. E mori fo I whaamalo ma le whaaftai a I latou umalava o e nanga lei mai tatou whaamoe. E whaaftai fo I whaamalulua tu fo I a whetine ia I toi lolo, whetine ia I toi lolo. Ia lea o walafo atu lau paso le aso ananafi. Tantonu ia le lope o atu le aso lua wa naua momori atu tatou express mail. Ina ia vave na o atu lau paso. A o le anganga whaaloalo e whaafeiloa I le fionga le taitaisili. Le Grand Chief o Papua New Guinea. Susunga le apostolo. Fo mai o le tulafono. Fo mai o le polokiki. Fo mai o le tamao ainga. Taitai o le vaenga whaapufai e puipuia I a taua tangata Samoa. Lau susunga tula epa au e lua whati alofa lupe soli ai lolo fie nganu malemana na yoti ai ono. Dr. Sailele Mariele Ngoi, ma lol so ifua manuia, ma lol fo laulangi ma lol e tautua atunu, ai mai se lava lau tautua ile atua e ala ile kalesia katoliko. Vatalo vatfo le tula fiafi. Mai tato tunu o fai un sota mai il tato fatalanoanga sama no le tula fiafi. Ma dia Ja. Tele amea o tupu ne vai as. Ma dia lava. Me fa fifi loto. Ja, wai. Ma che fica? Ioi. Ma dia da. Fifi Ioi. Ele foi mau que fia kuai. Ma le to telefone io fanno laiti. Ma dia da. Infatti noi poi adesso fanno e facciamo fai lista usana. Ma dia da. E tornai o le mato wino alla nafile fie automatici. Ho le avuto poi le mavo fa. E tu fai forse si asso. Io e manaia. Po settembre temi voglio le la sponsa. E ho fatto la nuova ho le muiai. Fa fia e le fanno like. Ma dia da. Ja. Alla scuola alla fine facciamo muiai e a me fu il lavanga. Ele copycat se vai ngala. Il lato copycat. E le lato copycat. E poi le fa popole. Ora faccio mai fu il lato pusi miau. Ora pusi. Ele te ia o miau. Ma fuanga miau la o vai atu ia na me ai. Vai a kuisumu. Ele miau fia. Ele to tinga ina alu sue. Ala uta perna e isi ia na me ai. E na roto ala sa fai ma kau sami ma miau ya. Ela ma to te trie. Ole me ma trie. La e so so ma ya ma to. E fa lo tele
ia le matou kola ma le matou pelenga ba e ma le sopa sopa kusala la mako whaonganga la koe oe e avo whala uloa mo foi le inga la komea o me o male chapipi la e avo e mimika la pe la mika oe leo te no fole male ripoti le nei le ato tilo mai alo tawa tuai le Samoa Senior Citizen Benefit Fund to e liu le lesi tu lai tite nunga le paputunga tupe ya le la le vasino e pensione ma to me la ma to faia mai le amata mai la fe se la ui vasu fatto a un male e le offa e alla ma vola fia le semanatu e fai se so sani fa per motanga mat tua ma dia da le ala fa o me ya terminal la titia si seleni la matai ma dia da amato tala nola e pensione o me ale chapipi nella le ma che carriera ole vanga la fa la lo me ale chapipi wa elenia la comba ma voi mal mai eri lo fo fai be io e o fi o mai ma si va la o ma to fa pe e a kama mai allora vuoi fa pena uma coiale le fa le con allora a volte non vogliono fumare ma li potia ma li potilo la lua e mi se la le fa la fa me pofio ia ile ia kupro mi se la uma coia ma dia la mo idele allora li pochi la sai crei le lua ma ave crei e fa cacchiere lo a fongo al Parlamento e le lua fe suiva lua fe suiva le la sa ave ile li pochi le nei ya ole o mai ya fe so sani so sani la forma le a tutti tilo mai Samoa Missiles Outbreak Report li poter misela luafe smoliva le la mo mai ia tupeo o la mai so soni trata mo idele le e ile so soni le la mai el malo America Samoa e fixa la uomo sua fe fixa la ukala ma dia e so soni la mai le ANC Bank se la uafe tala fa solo mai le fare tupele al PSP to su uafe tala o le Congregation Christian Church Samoa o le Ecclesia e Fakasa Council of Wafekala South Cook Island Government e se lau fa se fu wafe tala Saule e Fakasa New Zealand Hedison a wala mai le toina o Elder Famalu Peteru se fu iwa fe lima se lau iwa fu walu tala Federal Pacific Insurance los fu lima fe tala Saule hai komisio in kia in New Zealand o se lau lima suongo afe kala ma dia la fa solo mai le sistek le sistek
e se la wafe kala. Pacific Easy Money whanau silo mtua foi lea. Tika stawa. Ia stawa spurua te tala. Red Cross Society saina. Lua se la uona sunua te tala. Methodist Mission Church i Samoa se lau malfiku wafe kala. Samoan Catholic Community au Kilani se fui wafe se lau valu sun malvalu. Ia fasolo mai le tamatoia le aonga avele ono afe tala. So mai ai male worship center in Brisbane. Australia e se lau o iafe fase lau lo fruono tala. Ma le lisi umia mo me alofa voia e iei vaccines o pusa fuala au. O mea se iei uma le li poki le ngeita. Maria da. Le o me nei. O le fai mai le kua iai vapeu. Na maku ia kupe. Maria da. Mo meo kangaka fau leanga. Mo i de de. E o foi ele tulanga o mea foi o carbon trading. O lauli, quale mal malama e meia? Maria. Quale mal malama? Fai mai e 4 miliona. Le angalu. E o foi o walk ngai ale malo. E ngo volole ma fasili ele lako ele minska. Ja susta. Ai fa ia susta. E melhor carbon credit. Ele ai nga mea. Mau mai Samoa. Wo mo ngo fam kalaina. E ele vai nga mai e avo e como fai nga lue ele tulanga le ia mafai on benefits le Samoa on mele carbon credit o le fai nga o mo meo o ngi fa mangiang ai mo ele ko kaluai la itiki o le kasa leanga vo le o kaponi tafaue tausia mai ese tunu e yenga la to koali de la to business fo ele se songo ele swau ele ai langa ka ko kaponi o bawa e ku mai la mo ka ko mo meo o afo yo o so swangila ia o le ai un kaponi e me fai la un kako fakau isi ko aku mo over ma lunga la ko le production le ngo singo la ko kaponi o mo fa nga medio swau e ai la lu kampangi ngo mai o mai mo moles kampangi e o mai work is me va pea ai le ai me va pea mo ngai ele me fai nga fu wa fu lo me lo oxene e ka o e avo e va ai ma fu la au ina u ko uma ele se poco ye ngai e sa mo ke fai nga mea ya le kuranga la ia ele me fai ai mo muri o ka ke me Australia la mo ia oi America soke ele mo me le kaka kuroku kaka famarea la muka ya ngale vai ngale ko mai ko mai lo le si vai awala ngai foi o ele officiale sai la lo fiamei o la konga nga fama meia lo winga la fiamei sa nga fama meia ya mai foi la ko ka sanga
ai mo mio se rusa la wafe ka la Samoa rusa la wafe ma ko fa yele la costani ia ma fai o ku fakasi ia pe casa a Samoa o konga fiki Amerika Samoa mai si mo ko wai e mai maula ko ka mio mai ai ele lamangi yang ia vo ni casa e ma wai la ko ko pe nga ke ngai lo e kako ona fole il mkanga lu nga o se mga kilo le ai pela ko mola nga ya ku se kuli il mga ipe ya nga o ni me fa pe mo kako ma dia da ele o mala el kamala e ma kwa le ma le foi la me sili o ku ngai o te fililo ia susta su o iale ia ile te vainga o l'office si banga e ala fasal lo mai le kali susta ala uli ele ayangi me fa penga o iai ma dia ele i ready kako ele fo in kupia mai ya ala ya no fasal lo mele le almela kawa kele kusiole so ma dia Cos'è la so? Lei è Deuteronome cosa sul malfare o le mia fa cavo mai e le cua io cosa il cula fongo ma dia da e la malfa punga o il cula fongo è con mo ide de ole malusi fiona le libra it's in your mouth el kula fongo lo wingo lembe ole kala ngo umbaya il melea mo kula fongo io kausi kula fongo ba uska yang kula fongo ma dia da ola kula fongo kawal fongo se le sua fole kwa mo ide de e amo kale per farsi una bea no lua awale ngofo ma fau ni pepelo fa sanga so ngaka la masa la fa kalingele ungo mo no pepelo fau mo ide de o kile ko ko mai si mea ele ango me awura ngoi awura ngoi awale ya makele mo awanga ya ko awal mga aufoi de ba oi awal ke mga aufoi de ava le lu de kwa oi polana asin le au mai il kusi fakau le so ona so me lo le male kusi lo malu Kolose. Tanga ia kanga kai e mga ku ka ke pelo. Kolose mua. Sulu mai lu sulu. Ngai ka kingo mai ai. O Yesu. O le image le o le kwa. Ma dia o fōringa i Longkama. Mai o lea nga whaia uma e lea kua mea uma lava e a wala i longa kaiko. Ni e da. Ka ua kere whaapunga nga. Tonga saulola e a o le whaapunga. O le ekalesia. O le ngakingo ngā i laurangi ngai. O ia fo le whaalurunga. O le ekalesia o au. O le kaua le upulea. Lenga wau whalongo ia isi o launga isi. Whai mai. E le kaua le ekalesia. Le makua se seo ngai mea. E le kaua, o la le kaua le ekalesia. O Yesu le ekalesia. Mariela. O le makua whakaua
e kusi a kolose ia o saulo le ile si vaenga le o mai luka ela o mai ai le kusi a luka ia le kulanga voi o le kala fakusa voi le su inga ofisilingia ele lo ia le su pulale me kong faya ma wailo le famva ya ang volo su ma ka ia ile ia lofa ele kua lofa ele lo kua ko fili lo oila lo kua ko ia failo kala la su la Vierge San Maria o la Vierge petanga teleala a so fe au alo ngele chiku dos kaulanga o maranga ko saule sale vi o le sifo o si kaula ai alo fo le chiku a so San Maria a fe fail so sa mo ile alo le mer al kaku o langa ko fa kitchen le ai se mo me se fai me fa pico mo ile le ai se fe ingo ai ala mele o kupu ya sa bo o ma kwa ingo mo ile ele nga ko fe ingo mo ile ala mele o fai me fa pico ma dia da kaluanga kula mai le il fa ko sanga le kalwai mo ile ele me o kupu ya sa bo was a solo il fai me fa pico was a solo il fa fai kangai was a solo il mele il fa esse o kaka mo ile wa ko le langole o le malo o fa esse ala ko o fai lang mumu e o le ula le masangi kakako wa manga o fa esse la ko ula o le ula fala ele ele varia ko fa esse poi la ko ia lavlam wa kusia ele le moa o le ia lavlam nga o le kongi nga kakol kako le mau vole le fa ko ke kwai ile malongi sila ala la meu fa ia longa winga ela fai melanga ole facili au pule che è il pule ma dieta che è il pule ole ala nga esa mako fo ku ai per fo ku ai per ku ese le mele ole che il pule o le facili au pule ai fa ko ese ya fieme mo ile o fa ko ese polala au fieme o le kai o le malone ma dieta o sambo sa kau o le kupul melea o le fa loko leanga o le vaenga le bo ese o le makua ke leo le facili au pule ma dieta e ka ula le nga yo inga le nga fai e fieme inga ia o fa fengai ma la komorianga yo fai ele leo awa le mele wali ali mai wa solile ia kula fa ma dieta ile ai mesha ko inga le fa vai mo ile ala mele ko o facili au pule o ku umaya malako umangengu fa pea kama mai mo ile e fia umaya la ko ia o umangenga le skala ma dieta au kilo ku ia isi sa fa pere vai ma dieta o le makua vai mo muli i se kanga ka walau i loa ia le mele o facili au pule male kulanga voile
o le pepelo. Mo i le. O le ko whaseia leo ka ko kikila. Makanga. Mo. O le whioa I pasi. Ale kungu. Mo i le. Whioa I pasi le. Ale kungu. Whawhenga le umangi mo pasi ke. Ave e ia molonga aina. A o pasi le kungu. La menga le whasala la wai. Pe ave fo ai mangu. Ula mga o mia mai sa pasi. Pe fo ai mai ka le sia I kua. Te la ua ia e la kokaka. Po mapu wha. Pea whai ua whai whapea. Ua wangoa e ave e kakai whongo malonga ainga. Lea saka ko whalongo. O whasea. O whasea e le whai mai. E kakau o ngā o lengo fo I ka lafu. Le vai ngā whasi a keia. O ngā mea ko kingo o ngā seka ia whaonga. Mo e le dei. E pasi o ngā seka. Mo. E se vai o ke whawhe kaia ia lea king. Awale ngai lea king. Ka ko ke le mala malamba. Mo e le dei. Ile malapangale whawhe ngai malakambalea. Malako ia ngau ese. Ile mele o le fia pale bia uma. E fia pale bia uma. Ja. Ja, lang fai mai laki fa mal malama le ai. O so na ko pe ngo fa. Au mai fa wela ko fale. Mo i le dei. O pepelo ia ka New Zealand o pepelo ka Australia o Amerika. O i Alaska. Alaska uta. Kelo. Mai ka nganga vanga ia la ko pension. Ko kongia e ave malako. Ko o lo kala stete. Fa valia vo ngaka so mai ele kongia ia. Ia farkale mago. Ia hotel ngo foi. Ai mai ave e la uli kongia nga ai ka. So makau ki. Ora makua bawa e ngibea. Makau ki. Ja. On koele o le lusa lau mo kupuafe. Ja, pisalo. Banga ia le finagalo le ngofali le kingu. Mala malamba. Ora kupele ko le lusa lau fasu wafe. Kupela ko uma. Mali la. La wenga e ka nga mai kofu kaka malanga sele. Ale ba o ja, el kakai fonga ko uma la akak. O la nga lenga ka o ya ka o mele. A fai ele lo fa solo lo sa la wof. Olha fa pensando no gawe o el kalongo I pilionga mo bilio. Olha. Sem kwa makanga ke ngai mea. La ko umba e ma doctor la le que le lobby va faire bo la tok. La e vilia a ko ko. La ko umba ye lo vinga. Ela ve umma ngasere. Ma dia O leo ponsa. Mo i le dei. Qua ponsa. A fai o la ke loa. E pio umai meia fai. Sol kula pongo. O longo vinga o la ko umai e oi. E pio uma. E fia fai me pio. Mo i le dei. Ale si le me pe siri nga makanga. O lo aku sa vai facile sila ai ita vai. Ya nga ko sila mai pasia o avo lima ke iai. Kasi la kungu ale o lima ke iai. Ya la kuma ya le feo a sa vai. O mela ma ke fia. O le onga le isa vai fa sala lau ya la fo ya
le kola le tapipi la o ngofo ma a ma fasa la ko ma pasi al malo le la fa nga le mula ko de fa malos ko sala o afole alo we o la fa sala wala ko le wa so vai lo winga a te ko mo sa va ngo mai ai o ko se ka lo fa ka ko ora asiri yaku le mawa o mea valea o mai fai mo ide ale me piko siri o makanga o le ngofo o le au fai ko fa o le ko mo ma le awa o inga ai ku nge kanga kai o ku e so nga fai mea le ku ule mo ide ale sa ngase ai o ka ku ka ma ma malini ai lo la ku koko ila vesenga o ngai malo mai fafo o ia vese aku ai o mai si au kuru ko fai mo ide ale makua ke le fa fika mo ide la on fa msinga ela o ka u meia se ve pelo makuya fai ko kongo moka mo ide le o ka u le kuru oi la vai la mo kwa ali kongo moka mo e ki nga Malaysia se ngo fatea a saingia ko sai falu kwa makanga ngai mea la mo ia mai ku kuila fa kaol ola vo o fa selo ka o ai fiu nga le mak falo ngo ke se mo foi fa sala la mai ia fa kala nga e ku kuila a senate o meio ai kala fuia a fo e o mai le mala mai e pule ale maloia pawal me kaua ia kalia fala por tonga i fafo ia le mea nga ia ai kala fuia la le fuia la nga mai ai e la fe selo fikurua fenga maloa am kafa fenga maloa puka msese le lo fi fa o me foi fenga malo ku pu la lava se inga ma ko ma pu ai le se ku la ma ka fa pe ele ai o me foi ma ko fenga malo uma on fa ka o ko ilalo mana ku pe alu mo le kongi ngo ka ku kalaf ma dia fa ka o ko le ilalo fu fuanga e fa mai lunga le tech service capacity watch le el kako malo ma dia no winga e lama le malo si con e kala pa wanga me e ma fai no il fia pilionga pa ko e kala fu ele ka fia ai ole me fu ai o mai ia le kulanga o lo mawhai o nga kongi a wai kalaf. O le fuara e matangi o nga fuai ai o le sfuru sukasi surua senge. Mai ka ko kupe mau mai fafo. E mawhai o nga lo ko kongi e kalaf. A wa kongi e kalaf i e fafo. E ko kongi i kupe a fafo. Moi. Le fuara nga ia lama la vo i ia le kako foreign reserve le tax service capacity fu i vai na lua lava le kako kupe ko kongi ai kala fu ngai o kako kupe u mia ai sin malo male lua ia lava kako ke nga kupe o kako lava sele mo ide dei ma ro pa nga me lua fu ia le malo si o kongi kala ma dia da e fiu fa makala mei e ma quale mal mangi ka dia lava e ma quale mala bala e kai me sa o mi sky o kupe mo sul valu ko sanga o ko pale mia e le luas fu ko iki luas fu ko sanga mi so kai me ko ve me ro sa o la me kele la fa malama le kulanga le kau
kongi ngoi kalaf. Ma do. Ele sai me pole ai. Maria la. Ulanga fo ele fa ka oko ai o fo fanga ale bako fenga malo. A olo ele afa o GDP. Oia ele 50% on ka fio filolea. O le mako wa foa. Ele fa pe o se mea e a fo e kumau. Ang ka ko mo ke lo ko ko yo le iwa sul pasenge. Ko ki ka se lo pasenge o la ko GDP comprise mo me lo. E me ya ki e ka ma inga wale ya ki ngai. Ele kupus ka ba ai. Maria. E fiu fa makala ka ka ngele mamla. Ale kula ole vola ke ma ka ka e o so mai. E mo me ka ka ele ia o mo me upu. Mo. Nga o mo me funga la. Mo ine dei. Mo me ka ka le ki so fi mai ka upu no loko. Ma ele mamla mai. Ma di. Taro ka mi ngale ngo ka ia o nga pekini. A voi o que lo fa ia al filosofi mai le mingao son ka kala ka upule o ia yo la con kakai ole kula nga mo mo meo e kalafu son ka kala el kamale le mal balama de ma o ku po saya mal ko kele ase ki lange whatever la kuloa mele anga fai kongo pe pelo fai kongo il palme ma ko poia mia ma fa sa me kongo il palme ni fa kauko fa kauko ele soif ele je soif pas père fa kauko fa lua e a mesure mera e lua komiki Lua komiki nga so langa masingi le nga mai fa fo e le generator e fa mauia uma komiki o so fa o so mai o mondole o busaisa mo ide dei o mondole li makanga e sel merga o le kongi sa ku pel malo ma jo pe pelo i ka mo ide dei ko a mai mafanga o fa pe fenga ta ka kongu sika ka le mkua soli kula foko Maria le voi nga mkua makila mai le kula nga mafuanga ka ofi chui pale bia mala kom kanga longa ya fanga nga mai ele ai sele chengi mo a pen fena fa ia mea anga se si woloka mela nga ka o ke len fa msinga ia fai mo ide dei lo fem ke al fanga se o le pawa e nga lu le alo ku kwa ma ku malo fa oso ia isi i lo ko fanga ya a sa wa lu yo alu ka ngo la ku malo o nga iso se si e fa fita ia voleva fare un fa non kama ele mele fa sala ka ka sia le upunku le la vo le ko inga nga ta le ko inga nga o so le fenga palo le se me a fa ya lo le fa un ale kumalo la ko ya el ka fia o fa la me mo ide dei o fa la fu le kulanga nga mga ku ka o fa sa o meia ma le ku vola le o ai mo fa chala la o qua le mal mala sa ia le la ko le va sa fa sa la mai la fa lo le la ko la vatau le la ma ko ke lo fa ko le o pali
Le sa lupi fa ka pengale la ko. Ana mata. Le vela ma ko ke lo ya nga luenga a pali. Wele se me ma ke lo. Bo idele. Alo wela wa maliu ya pali ele mai ale. Nga kusil la ko la tau. Ya oro ma mela ya pe ka wanga ka wanga le me fa sa ka wanga le me fa sa. Walu la ko inga le la dia bale la ko la tau. La ma ke malam lama la ko me fa ya le la sawai. Kawan ko fo. Kawan ko fo i ngalu fa ka sin fi me. Ma fa ko ese tamai tai palmia. Ako ese. Ako ese mo meo. Ole mo meo facili au pule. Me le facili au pule le se me le. Ole fa ko ke el pule. Fo ol malo. Ole ma kwa ke ole me mo cha ka mo moria. Mo ele fo malo. Fo malo. Ole fo ol malo. Mai o me va ter. E ma mala. Mo idele. Ma mala le mele kupu ya kavika. O va fia nga kaung fa shock ya kavika ya saulo. O nga ya kuela nga yang kai au. Kuri lo o kakelengi kakaleanga. Pawale ol me kaung fa ol sungu o le kao. Alai moe. Alai moe ngase. Fa moe ngase le kua. Maliela. Male ango fiafe o nga filofika. Ya. Le e moe kafkafa maapingen. O le kai au. Asawo. Ya le kuwe kami kai kafkafa lu. Ranga ia foi kai au. Era berga kai au. Ko meia ia kau ke. Sungu ia le ulu ngai ka kaleanga. Kasi ale upo kavika. Awa. Le mawhainga o ro rima. Ile ka ngaka nga whawinga. Mo. Ka ukele le upo nga. Le mawhainga o ro rima ka ngaka nga whawinga. Ja. E kusala tenga whau uvi. E se wharka poreni. Al whau. Tusa wasusu male. Peyore. Ale kulanga la nga. E kakao nga umal vanga le. Ya ale ya nga I fail la ko. Elle la ko por Colombe. O fa mala ko. O fa ko se ya fieme ma olo Madatino o fa ko ese. Ya Madatino. Yo que le foi dato. Palmia. Fa walo. Ya fa ko ese ya ile la ko winga fau. Ya, ale siap kala nga. ele ngai kula fiaf. Malo. On le proclamé alo le ma ko proclam. La bukainga le il vanga le Emotion malo si oke fa sao umaya. Maliela. Sala ko umangi. Mo idele. E mo meo upu ka faleanga. Maliela. Ma upu ka fa se ye a foi la fo mai ile vanga fa paingi. Mariela.
Malo sa no la fe ngal te city yo de tmai mera titi ale lang le la mo sa no ngal tu lang ne ina weta no e finale fatu ese tau no e fatu ese tmai tai palmia ya fe me ya male va nga fo e fe me I mela le pe de na sa no ya ma pena la to mo wala nganga na fe nga fo ya mo signolo le wa tu wala malo ele to no aso taruna ya na se foi ratu le ya fatu ese ya la wa no mama si to ina ya lato le mo wala no e tau ina o e fatu ese de ya fe me ya de fe nga parot ya la singa tu lalo lo fionga de tete sidi vale o fal fonga mai ya de fu watu fu ma top so ani ya pu de lato tu la tom fai ela no insist il melia ela voi ela e fe melola ko por clame e ta wale tu fai la to lo e fa be fai lo ku le me fai o fa manga le sau kakalo fa manga lo mai matu on sala pe fo lo matu fa manga lo la e ke lo fa manga lo fia me la ko va e tau la o fa ko ese e o vo ni fa ka fa fai le lei a wala ba no me la po e puro Kuli. O resi mele tate la ko uma. Moi. Resi mele tate fa longo ya fa pe mai ya. Tato ainga tato ana pongi ta ulia so na pongi e Malaysia ang pongi al mato filat. Ai mato le fa nga pongi lava ta vita o le mena tupu na tadi melole tu e o ti lava tama ya loka vika ka ele fa lei vo. Ada wo mana tadi mai ya. Ia le tu le va nga ala la ba ang pongi. Ya, lo hemos me pelo. Me ko fa malea. Ang pongi ko. Ang pongi o me ka la ma ki ang pong. Fa chao ele ko ele fa lo ke le mai pe for inga mai. Ela fa nga ia kila ko kaka o I kalo fai. O me pelo uma. Ai que se la fia la fionga tata. La no la fon ka mai fo. O me nga o e male kwa. Mo ile de. Ai que se la nga o e male kwa uma. Lo fa la ulo mai va ya que lo mai la ma ko. Ma fa la me fa sala mai dai. Ala fa me fa sala mai dai. Lo ka lo ya vele ko. Fa me fa sala la mai. Kilo le makanga. Makanga me fai. Ai que se la fia la o fionga al tai si. O le na o fa longo le tala. Ia na ana pongi ka mo e mai ara ka I fau le nga muri le van le sue. Sa war ka I fau aru susu e nuar ka polengi la fu fie le van. Ele que kau ngai pisi ngien tu danga pa pena ai nu. Ole ta te dunga po kala me le fionga tete sil. Ia vai, ia le voa mata na botu. E va mai ka I fau o mo ka o le van le po la mo fu fie I le van le. Ia le la mo tu mai so ta ina ta relo pisi di. Koe vidi io la. Ya video le ta tu le ke fie ko ngi mai ya. Ya, maru le tunu ia ta ton sai. E mana ia fa ngongo le fionga tete sidi. E finale la ta ia vita to te le pelo no vai nei. Ya. Malo la valon sai le malo stata watunu. Ma ia fo ikala ko inga yo so le fia aka ia ai. Ya fa la velave ya le o le mea o le. Danga le ngata wa to ina pusi. E ta fulan ta wa ta fa. E di ma faina lu vina ta to ta si le mea nu ta wa nei se panga le. Ia o lo o tau whai atu pēr, ia le tātou telefoni sa moa, wa fo ile po kalame ma le fionga le taitai sili. Ia, lea na tau whaafonga I le avanga tau al vaenga lea o whaamatala. Ma I le pepe fau whaatau a whanau.
Ia o lea e whaapea e lua se lau e tu ina atu I le pepe fō pe a whanau whai e pepe whanau an telefoa. Ia e se lau tā lai ni masina mo le tolu tausanga. Tolu tausanga tongi pēle se lau tā lai le masina. Ia o tangata umai le ise mea. Le ise mea mo mamalo le atunu. Sauloa le ilalo la tau pensiona le e whaapea e tolu se lau le masina. Lea na lei tangata mamai. Tolu se lau le masina lea na whaonga mo tangata mamai. Ia ona sauloa lea nga ilalo I mātua. I le pensiona a mātua. Ia le tolu se lau le tala whaalua I le masina. Tolu se lau le ono sulma le 5 tausanga. Se ia o atu le ono sulma le iwa. Ono sulma le iwa. Ia ona 5 se lau lola ia leo le fitu se fulu tala whaalua I le masina. Ia o la taunga ia avangatau. Ia te aula ia pe alua ise ia talelo te salto ina. To e fio maila fio ngata taisiti. Ia, tanu ana fesidi ai nu. Ia mo moko no ai fesidi fuan fesidi se ai nu. E ai o kalinga mo meu angapongi. Ia, o na fesidi atu ai nu le angapongi. Ia mala fesidi. Ia wale vanga haru ka vika ka ele mo wale unga ana na vai angapongi ka ngaka. Sa no ero fero te fesidi. Ale e ai le tala el tala le mal tu spaia e mele le anpongi e não mai ai so to o yone na mai ele ya eso eu tonu mai I le marketi o le fai ai le la unga Yesu ia e marketi ma sa no feita la inga wa kum mo ka Mariela e o mai ko nga ka le ma ka le ama ona e foi lá tu mo male Roma o fretua o te au mo fita e mai fai fatau ai foi lá maloma fita o saviris uniformes ela não tumu e mantuole pule loma e Israel ma o tu so al mele le fai ma fau Israel e ko e el malolo e tu fau voi le la tu fatto te fatto pustawa la le tu la fo ina e tangata loma me tu moi tangata me se la maket o matawa la e tangata loma me el tu moi ala unga Yesu es el man le ala sauna nga fo ile ele lifa ele lofa male filemu o se fe au tau tele mo tangata loma no winga la tonga ai o Yesu o le tangata o le tai e muri el to tele maire ele se nganga o iai fatau te el maloroma o le mele nganga Yesu o le ola el whambau le langi ele mamla mai tangata loma e a male file mu a po mailu ala fau ele si ala fau e a lofa e tangata lofa i fili i al te utou e le ole mele ngā lea
e fai atu mai ai ia loma e ia le ke o kaka ai sele me pupui e o metanga loma ai fara mai kaka le muri el koke e la unga ia alo famia kaka loma ma mau le fide mu e o mo file mu la e fai la unga e su ma fai fo ia na va vera e kamo e me lo le va fine il toluo sa fai vol tala le momoa moi no fio le toluo Valerie le ngol fine o le toluo le si general o le si fo ita ia sawa mlantama pepe woki sawa fa pa u vai o Yesu fa pe mai a Yesu o e fa la ina tanga o fiot e lo fa Yesu lo tama fa mo mole e fa tu lo Yesu e te tali tonu e mo fai o no fa malo loi e fa mal finga u ma kwa u ko Maria da o te iai te i le tele o au samanga pa o te tonu o le atali o le tu Maria e fa malo lo ele ko fa lo Yesu le ke ole vai nga uma tangata Israel o makwa ingo le mele u fai Yesu la to manatu ele kau fai Yesu le mele in kaka leanga ole le makakai ko lule o so o yang ele ngo mai te mai fau o le fau fia vai o le ai sustaini Ela malole uri malole famal mole Yesu ma te ina mato so yore mato mal fau fia ai avanoe fia vai yore ya toe ai ina mato fsiri e fatulele jolal fi mo o matou ma le matou peta e matou li no nofo tonu o vanu o le vanu tau le ina matou me ai o matou ofu foi matou ofu i pau ma moe e ai mako ngam matou te arapongi ale ma ke vai e lo soa e ke fia la e mama boy ma e sau ninkol vakasi matangata mau me pe o tata loma boy in the ole le no e fai le me e fa tu so lai ela no faia tengo fiel talia o tangata loma o tangata no ese e vatu iai la fe au o au nei o le faolo tangata o pakakangi o whana o umale tua mai ilo luai ma tua tamueva Maria da o le mele mga ku iai le kako le inkaya ia whasau na tangata ne a wala lama ngi whasau inga tangata lu ese kaka whapopau o le mele na leino sau i le langi e whasau ina tangata uma mai kakau o la e mama Maria da inga ia kalia iau o ke uru fale kongo o la ko fale Maria da ea la fai mai loa ea o le lau mato ma blama e la me filo no lua e an fai atu le su o la le filo no lua o mako ngi e mako tole a na ke ama po ale mo ke lo ku iau a
aposkolo mauso ele anga pongi ona le so fam kala mai le mea ave mai lo Yesu ale winga le Yesu e kalangolo Yesu ngaka ko i ale tamo fai fali liu mai ia teia kalangolo le fai poi ponga tu so ia le bright o ia le tama fai poi po o le si le la fai poi po le tangata ua fasa o ina lo na ola e an fatulolo Yesu vai o lo iai lau tala inga fou o le autou i loa se teimi lau tala inga fou e whaingatate le on tautalia lau tala inga fou Madia daf. Mol teimi nei whaua pēr le ona tō muri pēr i le practice tuai le la o le ana pongi whaua pēr le ana pongi ai le teimi e sui ai le ana pongi e lau tala inga fou e le teimi ai whaingata on tali e le teimi le nei Mo. E vai o tō e le mawhai o la pongi nisi i le aso e sami e se fai pe ponga le aso fia e sami e fai pe ponga o se aso fia Mo. e le o se mele leila le ave o le invitation le ave o tu si vala au e o mai tangata o mai au ai e sami le tu fata singa o le unungali fo Madia daf. e tau o na whairu ma ai ma inu le waina fia o fatasi ai ma le unungali fo Madia daf. o le taimi e o ese ai o le taimi la e te tawai o nana pongi e o lau tala inga e whaingatana mamla meitanga te le taimi le nei le angai fau Mo. Mo i dere. o le mafuanga fo le la e le mawhai ai le mawhai ona au mai se whangu pau tu ai Maria lava. e tu i ai le waina fau e pā e le mwhai fo i se la i se ofu e fo a masai ona fono le se fasi i e tuai Maria lava. e koe masai kongwa i le mele nae e a fo e fono ai ia e ngā le paula le mele au mai i le tuspaia ngā le wenga fōu ma le fōu ai le ako mai le i au mai atoa me ngai ruma mai Mo i dere. ona le tele a le gospel le whapupu ai te maua i le lau tele i isi fōi tu singa fa mo ngā le ka le siau au Madia o lo daf. iai pe tamba le teimil nei ia ale tulanga la le na ale mele ale afo Ana pongi. ale amapong o mo foi nga fai a fianga le e kere anga pongi nga e saula e fa right fasi sio maka fali ku kaka o la ki anga pong
La mo le mga malfia. Nena. Ai so e makafifia. Ma ora kala ia fo la ka ngapa. Pala winga e la fai o lu fia no. E mo kwale nga akoa. E la mela fai. E la vo se malmele a fai so me le vo le so kaulanga. O ora kala ia. Awang e ilo lim kau le me fai lima kau vale. Awa oli ungo meranga e kala ilo la wa fi ilo. Le la wa ma wa ma kau il kai miranga. E le kusia la le angel el kusio la. Moi. E man tua fo e tanto nunga le kala sia ao. E kofuar ka mala angel coach. Mo ine. Ma ole singa luenga le angel coach e fai. E fa ma uma upo fai. Ma diela. Fa ma uma me le nga fai. Mo. Ma fa ma uma e o magaku. A olola e kai me kioki ai. Da ole tua kilo e kusinga. Kusilola book of life. E le kilo e nga ole kua e kilo ia la nga e ka o ke menga angel coaching o ia ole mori mau ya ke oe o ia ole mori mau e ia kai mi uma ma dia dam ya ai da wa pa e le o tele ni la wal tau tele mele o angel mo e vo e saule si tu si e non tu vo tu sul apocalipsa ko uma ku se kuspia e vo lu kelu makingi lu kelu il kai minga lu sai ave esa kusia angai ma wa kusingal kelo mea mo e o fie vai la ma le mele an kupu ele sau le angelu le o la faele so soangi le sfutanga to le tua e o kai me la ko ya luai ai faali lo ya ele age kele ni masinga saka ko fakasiai mau so soangi lo watali aunque li faali lo wakali ele o austanga tola o le angel e ko fiku ma ko rumo le tua o le avatu o le o tu lo talo no mo lia le tua ma fatto no loa o te sau te so swani e la utal sanga ala fa o la fa man tu o le si angel le la wina mai le tu mai fe au ya malia o kofi kuane a change wa filfilia oe le matina al faolo o le na valo ia è perfetta che i malia ku leva per mai l'angel o la è talio che la fatta lì le tua Malia. e ana tu le malia fai ia ta o te le fai mai le angelo al fono na le nga so mal fau e ngole a la foia kangelu kongo le luo le ma foi me kucha kange ai o mai fa la vai fo sa kangi ka ofi ma ia fitta fai la fitta wilo ko ki a nga umia ka fia nga ya le angelu le
ngala saulo ma Mikael saulo pingi sakangi release lo ma Kapile. malangi lula o kapeli lu le langa e o kongo kwai o ale a fucking lo le sala ko kongo lu le ko kiki akwai le la ka mai kusinga e fiku ange e kuku luma o le kwa kai uma ya le voy a ka wilo ko nga ma que la benge mystery lilo ka que le mal bla mo ide ya que nga la bang fa mam naaya pa fang pa wi eu ku fa fia ida ma ba sai pe la wi ya la vai faida ya e kai ku kusala ma me finga le la ai nga finga le awali dia pu ya wal menga ka ke vai nei idi pu ka mai de me e lo wa kwa man ka wa idi pu al pu ya ma ro de awale me ya iri pela ko pu e wa ngai e fa sa ma e ka o le chapi pia la ko pu Paka siya male, vanga le le o so vale uma ia e fai mai ala ko ma ala ko la ka inga nga au ke va kai wa mai leo ai lo kai mi au ke lo par mia wa mai o par mia ko ai uma ia ka mo ala fai nga leo Fayar ngal venga leo. Fayar ngal leo. Masalo ko kikingai pakakuisi na. La ke fa kwa kwai. La ululenga ya i New Zealand ma o i Amerika. O ko fa ko kalele. O ko fa ko kalele. E faya si o Michele o limar kula fango. Ma dia da ya wal mengai o le wa le mbea wa ya oi a de o le o fia mele pa le mia o la ko fu le ku man malo ya o le nga ye de ko inga le ngo fa lo ngo kwai ko ko ngo le mele nga fa ya le ka la ngo le na va tawar va nga le o va ko inga ngo fa pea e kala ngo nga fa pea a ko pale me lo laudi e mo fa se fu fanga kom singa o le ka lo fa si kom singa wa fa inga for komisinga le seme ya na wa se soro kanga karo fiona ka kaisi la ya komisinga ya bolia ku la fon na de ele va de o se komisinga fa ka ki mal sa olele menga ele mamla ba ele ka ele mamla mo ide ai ole ya ke igual es el camcao ahora por la lo le balmia con sila le va a la mai dia con sila le va a sau le va a fare come le va a feoki ai a fangau a sa bom makua e que ya que hoje me ma dia ele que ya olo mai fai lo fi poco e que cao ma insure vale Lloyd insure ma wa ko ku mai el palangi nga fa mal vale e o so vale ale le yo kilo le compagnie insurance le la langi che le nga come fa piccolo i va a kala ngai bale o nga sambi paya si maula lo que le va a le apa mo ko kele ka ko fioki beni o va ko nga ele kupu ya kako a kupu ya kako ale ya le upu ya le kakalo pe maspau ma dia le on ko kilo le va
ma le insurance a Lloyd insurance ina ko fa ko le wa kele me fa le ko e fai e olo ya le ala fa kwanga ka o kele ngi e ma culpar mia ma dia da ya ma le saul mele a pero ya nga ma dia da e mkwale saul mele la ko mai foi va ko nga kongule ai ko ka ofia anga ele va ale ma mai ele ko ka sanga ile malo ya pangia mai va kele ole lo pole ale me o fa ko pela mai ai ama se va va ya pa bo ile anu ko sili ngai mangole fio ne ai ale fai al mato sili e man e molia tu fa malo le fionga tai sili o te tatonu pe ele o maua ele fionga mai tai pa de mia ia le au ngolo finangalo le anga le sa tani mai ma fa pe mai pe o se insingia ia ai pe o le au ngolo finangalo i te tau ona insure le te sau no iai te lelo la tau malama i mea tau wa ai lea o ngā sami me lea o ngā sami lau fionga tai sili pa wale o lau tau sanga po insure le wa alea i le insure lea ole nganga ako ole vaenga ngei ole alo rofa i kanga ko le kungu ngei ma lie lava awa a fioki mai ka kai i spara me kup a le o fai ma ko ngalwa ma lie lava al mela le ki e lunga al pale mia le kulanga lea ani me le e a foi ngai faia e makua fa puro uma lea ngai ia kupus fa lave ma lie lava ma do mana ya lai tati de o tam ta pulia men de temilea le na si e lunga le tusi le le uma fa mo monga le misela ia masus engane o le meno fa longo ai ta ilo ye de lo to va tu pe fa de no va tu si di de me le fa pe ai al sunga lauti i le tu langa le fai se fu fanga le tu langa le o le misela o le mena le na tu pota ofi le malo ua mari di waia pe nena te sa me al nei mea ale wo mana su etusi fa mamma fa fia le fu ve sa nei o le aso ko nga vai fo ta fia pe pelo le la di ro fai pe e ka o mai nga e mo wale mal malama nga lo nga sa mo ka pungi o mai al mal fela sa ka sa ka ma lie la ang ka pungi o nga lo nga al malo a o walu fakasi ai malko kelo min skama ko kamilo ka le file va veo ai o mai uma fa lu ngam ka halu nga fa ile lok pi lumba o le post office fa so filo ka valeo lo fa so solo ile kongu ya kui o ka kui fa malos o mo much me nga o kia o filo fa sa lo mai ai mo musu ia makua o fefe kui kalua ele ko luo ko makinga fio ki sa vai ma lie la o fa na sai ai o fa sai fa sai ala sai to ala sai to tono to vai nga temi ala la ko sa ko e mai le ku i ma dia e me e pe foringa mai ele mal malama ia e tu sala mal mene fa mai na mai to tonu le tongia le kala fo la to le kongia le kala luas fa se fu tau sanga ia pe te no po la po nga fa mal la mai pe wa ka di kongo e ka nga kro fion ke si melanga e finka kele ona le pule me kuspa ia si nga e ru kala ngoi mang fe ai lo klu kala ngoi le vale ma lie lava kongo e si nga e ru kala ngoi mang fe ai le vao lo kala ngoi le vale o te noi o fe tau i le upuna e silina nga e kala ngoi mang fe ai lo kala ngoi le vale o le fa mai e ke adu e ko kongi o lo fa koanga fai lo la moa fai lo la fua fai aki ngai
ala e fa ku diskanga ka o lo ke ngofo ko ka e ka ele ofi manga be ko ngolo fa mo ke de do ya la fa mai do le si sui na sole se pe pelo fo ele fa nga ofi manga be ko ngon mero ke ngofo ai ya a kong fa nga de be de sa nga se kasi fo i pa metia a kong fo ye e fa lo ko ai le pe pelo ni ka mo la o ni manga ka wi fa ya o te lo ai nu o le mea maua i o le kilungi mo folfolanga sa fai I oi. kilungi folfolanga o la fumoa la fua o la fofi e oi kilungi mo folfolanga awanga mea fai o leo se siva i fafo Mali e lava. i ka ai fafo e kia inga luenga i masua kupe fa ku muela ku kaka i o lo me ko me foi ko fai ngabia e pe mori i manga mau kupe no fai ngai e fai lo ko lo mua e je vai e me e ai ngela ku o le makua kelo o ngai mau folo na sapa i e sawa ya le po fi me le nga pa fai i le nga fai le jan tau talanga o le ka fa sa ku le la uli malanga fa ngau i ia ngwango la ko me vale e fai e fali i ia la langa o ke fa malo foi a fe me lo fa ki ngoi ngo me e pa wasi me wa kwa kele i wai ke ma Mali kwa e lava. mo ta ka wa ma me fai i ne aso sa manga ne ya ai no pera fisit Ea, au le ianu e se atu ia le tūlanga lea. Le wasau noa e lau fionga taisili. O lea sa ta ape mai lunga ua toi whaafoi, lea o le atoi whaafoi le 5 miliona foi e atu nuu ia o ngā au mai la ko sosoangi. E foi fai ka kopolo keki. Ia, ma le se lau 5 miliona lea koe whaafoi. Ia, i atu nuu ia ua lea i se e o va kuma le masul miliona pe ma se lau se fumatas. la kala ka le salau miliona kala ko va fo il polo ke le le ko fa malo sia ko kali pui ai le fo over o le vai le cafe le vacinango o mai luma ave suia i male o papa le e inga ile lata kalwai u fashi maulalo o ma foi no fai la foi tenda ma o falongo ma malo e andro yo creo la polanda le le wakula ko fucking lo andro ele o la papa e almela o makwale ya o ko va fo kalua e wakake obi o markai o markai ai o poroke ki tele ya lua ele tulanga le o le afo o le timing o vai lua ka o fiele la fio o fanga ilalo mai lo ko i vai chingango le ngakanga a o le tulanga vo le swavai mo le kamafa ia male tu vo le lingo le kisa me vai ma dia la o ila ya la bai kap kapao o ila ya la mo le ke leo van ko maulu vai fengu fia o ma tan vai ya fa pera voila i kap kapao o le ngala o vai kelenge e makwale ya se me ko fa le ko ngoi le vai mol ka langa ya pia
ia male alua kuale ka o I whalakai. Ia male alua kuvo I le ku I sake. Mo. Le kele I o moa ki ngā ene wa umba fua le tapiki. Au fia fo I mal koe whaka kua wale wa umba o ngā le ua umau whakingo le a wala le a whale le wala kau le malai wale le. Le ngā maku a maka mai ngai le rua fe sufa. Sa whai a whaso solo whate ngā. O ngā ore kaunka. Le la ua kaunga maka le kausiranga ngō whainga rengi. Le wala le alua ku kawa ele paka. Ia a wale whainga mea ele. O sui le kulanga o unga whainga palpa. Le voi lai o ele wala lea ma ko whakulanga apai. Ma maka o ngā sangi whenai. Le rokule si umu. Ia lai le kai lewa. Le voi sa whasa lau mai o le uma el masinga Oktober kausanga le kia. Ora wai aku ia o marco sa fo ele ka au. Mariela. Mela ya vo algo gay. Ma si ol se o mo le feeling o mo o a fo con kalake. Le fai le yo. O le pasa lo wingo con kalake a fakova. Voi la le fale le whanga sorongi. E ku kongu I kauranga I ku kai melea e afo e ku e pasi. Sa le kau whale ngā. Mo, ine de. Ngā whakuma e New Zealand sulurima kausanga kaluai. O whakua ingale ave kua le whalal malo I le mela o mankangu ke le suek. Ea, ka oko mai ai lea, a o mako ke nge o mai le whainga malole, I o e whai le mele, a se ste le mele whaia. O ngā kau ka ofi, ua mo se wharekelo le malo o kui kai. A whala o lao le mele o whaisi se a fo whale kongu ke le e mo me ofi o miai, o le wala e mesele, wala le alo ku kai alu morgu. Mariela, sa ole le. E ala wa whawale, wala a se le mele whaia. Pa maka mai mako kaimi, ma e a mo whangi sila o le pisa. Pa mo mai ale vaenga le, koe mai sila, koe waile la ko a. E pa wala le vai. Ia, e le lo peo kwale sa pipi koe wilo kek, ia le wak, ia le whai. Malo? Le kurala le ngā. Ile le kala whea ngai o mea o fo il whale le whaingi. O la e se le me whaia. O le mea ngā mako whakalangoika. Mo, ile le. E mako kaimi ka awhi lea. Se I ko ku ia New Zealand. Ala I lo le New Zealand se la kom ka upu le fai. Malo. Ya, manua lo te manatua le melea. O le o malonga fai le pasal lang wal bainga le fala wete le tatu. Le tatu ana vatau e vinga le kola mal pelenga wala mai kopi atu mai ola tu fasala la watu. Ya, au le melea no fisili tu. Mata mana fai ia tatu tu la ile o le talenga ia la wofum whapea. Ia, se lau aso. A mata atu e pia umale whaitau se lau aso. Ia, no te wharongo tu pei e li whaitau an i aso le vaenga ne. Lo ngana le ase aso tono me. E te tau ana malamalama le atu. Ale mea e kau mai ai mo me whai au kapo. Ore ngofoma, loso mai fua, wakule mako kola ngofoma. Ma fasala lau ai le mal malamba. Mariela. Il lo loko o mafofau ala ia. Ala va pe fer kango I me lo loko. E o iska mai mele lo lusa la wafia ele lo faso. Ya, o alena fa na sau no leia le tinu e fa mamamba pe na sau no ia.
A le tali ala uli no fa long wai. Ia, ka un fa ka ia ngale ia un fa penge bo umba. Le wata fe tau ia tama mala no bo. Ai al mele ele le ia si la fia le mambaro le tunu. E ola le misi mai pe fai tau ni aso le dato mele na fai. E no winga la. Lo winga la so tolu mele la fa mau i lo moto sa mo vi ngale tua. Ia. E fa pe vo io le al fengo le mele na ia. E la con milione de fa so. Io e. E al quale hanno le mia. E a voi fai me fa pico. E la le meu fai. Fa nga si fai pure la ia ma o ala ko fa nga. E la e ngo fo fo. Ka ka ia le sai ko ngor komik. O muri bola. O lauri. O le oka. Mo. O ngosemo. E mo sa. O ka ngaka piko mawa e nei. Le avo ile. Cara pepelo. Le pepelo mal fai mele anga. E le voia che fa longa o le kumalo fie be. E le kai kof. Claro, pai. Ora me fai nga o laulia ma kama. O le siang kama vo le te mulmuli ai kua. Vo yo. O laulia fai akua lauli. Kamoyo. Le fai pulo le fanga. Bea se kali makua o lau. Anan sa noi olo iai ai fa le iai fitna le iai alo o le fia lo per mele tau tu le to lo fion te tesi. Le sa no anga la uri de na fa pea. E fa pea lo la me umane da to ti lo la to iai lai tu malo le wo la to fa fita uri. Yo la esse for fa inga. Ia pio me ia fa pi atangia mai ai. O non tala ne fa pe o ia fa li o le upu. O ia ona le upu le tu atu milionga i tau limba. Ia ona nga fa li unga fa pe. Ia e kua kulina i vaenga ia ngaku le kufa. Ia ala ilo le tunu ele ngi milionga men kufa mai mo me ubi paelo ma me fa pena. Ma nei wa le tata no nei i le pe pero ne tanga to lauti. Ia ai a nga fta pasoa. A tone maram la merto a tele nei tangata e veta te lo foi tangata ta te le tio fo de leo sumalia le sunga laudi ya nga fia nga lo aka nga ya nga foi ta faso a tone e foi ni sia nga lo fasina a tone e ma vole to le ala nga va pena e lilia la ka como e vale uma samo o non ka como nga bo o le alo pe pelo o kaka fa valvalia ela ma o longa como mo fa ma fai kala ina le ma kelo ya o le nga lo ke le ai vo le ele ngakala nga anga ira o puka kala la lo ai anga i vo ira ya va ma dia lava ma ko vai ku mai kale o lo mai va nga le e fa singa ila e kakala la lo mo ile ai no ma na ia le saunoanga le ala o fionga ile e tu sai mal tato pelenga ma le kola ma le supa le ai wa fai lo le mano le tunu mai le selau aso ia pe a uma pe a man malo mai le cha pipi ia na tape na lo le tana le supa ma pelenga ma le kola pe ona folfolaina ai o vaenga lea e le se la to folfolanga po a fea talai e lea lava e mata te tele mai lava le miliona lea sa tuina tu yo o taudima ia ai uma mai e o mai e fiwe kau apa fama e apalai o le ama le a lo no winga o le mea foi lea e o iai le tau fa valea le wa fai nei la o fionga le i le taitai sil
Nunga apa lai fo. E o fa ku foi lo le la ko komiki a mo le. Io. E o manga o ko ai la ko. Pe ala no le la mo volta yo ko mo e sei ai fu. Io. Ma qua là ai yo lauli. Bulpola. O leoka. Mau sam. Pela la ko fa la nga. O ngaka. Fai ai ki le me fa pe. Ele fefe. Io. O mea le pun. Mo ele. Ai ke sila fia la wa fionga ele ko ku mai. Wa ila fo ile mamalo le ku uia. Ana ma ko ia ngu ke moni ma wa ku e o mai ke mi ngai ele uma ele so on ma ko ngu. Ana ma ko ngu le nga sa wa ia ka ka le ku fa ku family o. Ya unsa ia ko ngu wa ko ngu e ko la wa ko suru solo e o lo ku solo I farisaya. Au la ko wafio anga makawa ngau palo kakangaka o makwa musu. Musu de tinu. Waila. Ya, o te loa ya la tuiel mato sil muri la fionga te sit. Wa o le tele la o fesidi ya ton mitapule. Kele fionga la akimu mai o le kia por. Ya. La tato fasi etuia. Ya, ai le tuel mato sil muri tu per faftai o tama. La fionga te sit va ane o paia mo samu mo malu. E whaftai atu ele leo tole foi whai ma whonga tau mori o ta maa umanawa le atu numati nā mātua me se foi sunga e whaftai ngainga ma le loa sa mori maota sa movi ingo le tua whaftai ele tā wore teimi westu mai ei tātou te whāsoa whāmanama foi nisi mo tā upu I whie loa e rātou man matu sidi muni muri mato vai atu nafi le pasale na alu na I pētesa le tungu o whāna witi ma wae e le tu langa pe linda ya alela esa noa to fa wow ya ai mese la pe pese me ta meti de pese fina ke lo anga pono fa longo e lo si fonga na e usuar pese microphone a manga tena e malu ya va ku e usu de sistemi ai fo esa noa ia fa I weta maftanga de le ai tu la fia fina fina te sidi ya fa fte ya tu na le vala o mai pea. Le au whawhenga ia malvainga lea. Maria da whawtaina. Sa walaua au le au tustala. E le aso walaile o te anu atu e foi sa tau talanga. Au rato tu mai ai le vai na matu tua le ia. Sai pe am sele mai si. Ala tu le vela tala le. Matu to ese mal malo. O kulos fulu ia. Samoa. Il fa solonga o tu no la langi. Sa loto tanga te whalinga la tu tau. Mariela. E no spepa. Ma o New Zealand, ma Australia sa I luma ko Samoa e le mamao. A o ku umar Pasifika e lalo le valsfulu. I vasfulu. Al malo telo Amerika e la mua le mele o le Salotonga. Wharita e ku whasu lima. Wa mamao ai lan. O lana foi na lai o na amana ia Samoa e tele malo. O na sa te talale avaroa. Fali solo tuai finangalo solo to tarata. Maria da.
Ya. Na fai male sauninga al fala por tonga la autostala ile luafe male ono e por luafe male fit. Na tau au mai ile e sunga fo e lo pulea le sano malifa le observa pata sano malifa ia le lato falalo tauela o te langolangoa le mele o le saolotonga fale ingo taufi ia tolu la vai o le lato falolo le mai a fatiti e lunga le ia le price le mai a ta ia o tala lolole ia mai le tausanga e awhi se lau walu wha sa whilwhinia e le mātou vaenga ia o te whaia e a whasalonga whalau i loa e a mata upo le malo ina ia sila fia le tunu e walatu tustu singa le au tustala Maria da a tala nola le mata upo le valu wha iwa wha luafi mal wha luafi sun wha luafi lupul wha luafi lupul wha su kasi kosaka kalo o whaia le melea o le wha lau i loa tau e leo se mela o te amatai e te tala lo whai toa la lava le toi ngā whisini e sau Filana na mai o tono tanga lo al tuku. El te ne visini wali masuta usanga le matua. A ole felicia lo mafofa. On le ya meo e felicia i tangata ele kau porki. E tasi al me au ya. A felicia tangata o lava le tūlanga o le lato mawhatianga e tau soifuanga e metna nga e tangata lava mea ai le lea o onga whapefo i mwhalmai e tō whiti ai whanau e le whaulai a tau i a taline e whai lala fo le nā e sau e loso o le alama le koe ngā whisini leo ke mangkua le leo sini ngā whisini mea kau e le masingo o te sema e tau sanga hea whain sa lau whikulima a lau ke kakongo le tuisu po le valu lua a lau tonu le parlement o tonu le parlement po le valu lima a lau o mniskaku pe e whaingo fia lai a te aulala le nā. Por whakolu, por whawha, por whalima. La whaia o whailua i ngā matustala. E lea se mea whaingatai a tia. Maria da. A matu wafoila e whontanga a te tai o malo Pasifika. E matu whailua e male au tustala. Ono kara le whain si taita. E whain mele ma ko ke whaia. Maria da. E lea se mea e whaingata. Maria da. E mwhaiai o na aluatu whaptalanga i le atunu. Ma mala mai le atunu i mei e whai. Maria da. O lala fo lala nā. O lea e malo sia le mato i tua ngai le malo. O lea mate mala malilea e mea la e whai le malo. Maria da. Ma mea sale kau whai el malo. Bo i de.
le vapela o se fau le a o le ave le matutu lalo il malo il mea maleme tau le fai ma dia da ya ela la isi tinana na yai ya vagula ya mata le no fomba lo le ki il valufa ya ko baila ya le matua tinale o le sawa mai sawa le ya wa ala kuropu e luaka ya no pu e makuaka a o taila ele pu e makuaka o le kele e makuaka e pu a te o vai mai le o ke ni anga o la ko la ma le ango o ngi ko nga mau le ka fenga ya ma le ku alo le ya ma se sola to na fia le bosa ala ko ka mo o fa yo fu ami al ma ko la uri o ia le wa pule a ko le ku ngi pero ili abin o fia lo mo fu ami ala vai nga le ka pala ai fia lo mo benga ta le leia fia lo la ka mo fu ami e ka mo ye kwa pala ya ya ale tulanga la o ka to fiaf a foi ele era tu le tanto pela parte olha aquele ni me o que kala ya ma dia da fa tai da aquele me o kala ya fa sa uma meia ba la fo mai o pu fa valea ele makova ma dia da le nga la ga balo o pu fa valea fai mai o makova ka o fa o fa la lu sai nga ya mai la le kilo mai ka ni ala ka ko wa ya e ki nga mai ma vai baka ele ya mangi me fa pe ba fai o ma foi na so e kusi o vo ele kulanga vo ele ke vai ku vo o ku ai la ku ai mai o la la fa choki ale ya se va ma dia lava e fa lo mai a kalinga o le e a vo Ola laude e kuri ele o le ba musinga la ko ko ia nga fa e vai mai o ke ru nga la o ba fa musinga Mas lo le ya i me ko no ka ka ya u io ma como ka ko ko e ka ka le ga u ni mo de ai le ma fa yo ma ko fa fa fe kaida ma ki le ya e ka ka ko so mo mai fa ma dia da fa mai e fo ko lu ma fa ma so la ma ke ma ka ole ma ke me vale ka o ke le ka kalwa ma dia fa kaida ya ka o fi mai fo kalwa nga ngai fai ma dia da al vanga le la ele kai mi ma ke li we ka ka ma dia lava el kai mi li we e chapi pi ka ka ya fa ku pu fa la vela me io fai cala pepelo ole fai mag fa kali se uma va musinga le la nga ia fo ia morianga ko fai vanga le nge le mo fo le chapipi fa morianga fa sanga ya la uli manga kala fa vale ia ko e mako na ko wa ya ya fa mo me ye wa ai nga ka ko kalwa tai da ai nga ke le la wa ignotis ma dia da wa nge fa pense si ma ke le fa ya me ma dia da o inga pe pelo mai
Ale la foi ma fa mo e mori o mai lo ma fa so perfect guide ya ma wil ka ko po ya man mia malo longa po ta so foi wa tasi nen minute te ai le tu lai ono I sini au se talia ia malo fa fonga mai le mamalo se tatou atunu o tatou pokalame ma le fionga le taitaisili ia le ala fa ku aku ko inga longkulanga wa mele sa ye le tausanga le fainga pa no ta wa fe no ta sito le fo di ai am singa ka wango mai ko inga ma le I mea ia e tauleanga I nai la to I whanua ia wa whaatau I o mea io e hai ia ma se kani mai ia wa amaka ngā fo karikongu le mamadua le atunu ia de kaimi la ngi ma ngai ia kere karingo le mereng fa ia ngafi to le fo ana fa mai le to ina la fa ngai ia ma la vanga le e o nga umare o ke me fa nga paloka umar fa nga paloka ka wanga mo dia tangata nei ma le ma o lo mana fo le o sa no ele fio ngal tai sili o ka ka la manga mo lia la au li yang fa matalanga ia fa iso o matua inai ia le anga I le fio ngal tai sili ai me se le me le fa PS full tau sanga e pe va tau sanga o le ma o le ia tal me le fa me to ina fa ma dal fa ma fa pe e a fo na wato tonu le ito tongia le ita laf le mo fa matana fa fie ele professor ya Dr. Afualo le fo ina to sa no ai fo la uli le son na fi fa pe mo le lo po le valu po se fulu tau sanga le fa pe na wato tonu le tongia le ita laf ai fa fitai ya mo pola ana lo sale na ya ave se ina tino I tu pe fia lewa mafua ina halu lalo tongi wa fa matana fa fie professor Afualo o le mea lava le ana mai na siki e le HRPP le tongi ina le italafu le ana watu ala to muli ta ma sa no ala udia ia te ia ava matoria o nga ika la fula o ika la fuia wananga ko kongi pro ke kinga fai ko ina male HRPP la na ko kongi al pro ke ki ai ka la fu ala ko kala ngala udia nga ia e le nga ika la fu ko kongi nga ika la fu nga ku ia nga ia le tinu o malvanga ko kongi nga ika la fu no pisa telefone manuela le io atu pokana ina si kakalangua la I le polo keki de ia le tupe le ana fola na mangule mos kama kemisia le an fola na fi le pepe fo le kemi afu mai ai ia le maitanga le tina se ia on fana mai tina ia ma le tutongi de o le tai se lauta la il masina le la fa pe e lua se lauta la mo pe a whanau pe pa whanau ia ai tai se lauta la ni masina mo le tolu tau sanga to le fo ia o lato ia na ia fo fuanga mo le pepe fo le e fatu a whanau mai le ala fatatia mai ia la to tau mawhainga le mai taini a fua mai ai mai tanga tina se ia o le tolu tau sanga le pepe le sa wal tu pele ai tolu a fe varu se lau le na la tau fola ina mai le son nafi to le fo ia ai o le HRPP la to le fo le tasi le afe pe a whanau pepe wa mawal pepe fo tasi le afe ia mawal pepe fo uma lola ia tui pupui o le pepe to le fo le fa pe suma lua masina po su tol foi masina e ka fua ia sa moia malato wa ne pe masu tolu masina le ke va ai ka mai olive ana ona to e maua fo ile o le si tu pele ia fe tatala no inga walua fe me mawal pepe fo le fa popo i lola ia le ma le lua fe lima se la le tausanga ale pepe fo lava le la ve i lungo le kola to le fo e maua loa ma le lua fe lima se la le tausanga ale tin le lima se la le pepe fo le to le fo ia le kola ia fa popo fo i ma le lima se la ale tina ile kola lava le to le fo ile ia fa popo fa atasila ia le o tupe ia maua mai e tinama wa le fa mai la to e tongi anga e tonu masina ia a ta to la mo le
mo le 5 tausanga. Le fai ai pene le kola le maua le pepe fo, 5 se lau la mai le tausanga tasi, tausanga mua. 5 se lau la le tina i le si tausanga. Ai ese mai ai whaamanianga ia i le umana fai ai o tui pupu ia tamaiti to le fo, le pepe, ese mai fo i whaamanianga lea, o le mau al pepe fo to le fo. O le ana o te vai, e matua te le lava le whaamanianga mo le pepe fo e maua mai ia le HRPP, nei lo o le ka i se lau ka la le au mai el vaenga i le masina mo le pepe. Le pe e lua se lau le ta la le pepe whanau, kei mi kua whanau mai ai. Yang kongi mai ai lola ia le i le masina se ia o le tolu tausanga, le ka i se lau ka la mo le pepe lava lea. To le fo o le na umana fai nei malo te tele nei, Australia. Ma kua fia umatangata uma Italia le mea alofa lea. A wafo ia mai loa le hawheta la le whaata inga to le fo, whaatau loa le o ka avale al pepe. E whikau te wa ia le pepe. Ia whaatau ia le kapua ka ele le pepe. Mea lava ia whaonga le pepe le to le fo. Ia a ora ngape kingi fo ia wale ko yengi ngape kingi fo ia wanga le sawa le pepe la ko ia ma. E whaonga lava e haonga ia le hawheta la le to le fo mo le pepe le. A ole mea lea o le au mai ka i se lau ka la to le fo. Ia ole ale mea bawar ngā mea ko le fo. E la fo i loa le i lava e vaenga lea. Me se fo i le sunga i ala audi. E matua i loa le e mana o mea le tupe. E fia mana o mea le tangata le tupe. E le mana o mea se sia mea o le tupe lava e mana o mea to le fo. A faila le afeta la le maua le pepe fo mo le. Fatu a whanau mai oka makua fia al tina maua al pepe. E maua i le tau singa al pepe. So i fua malolo ino al pepe. Ia o wha tino ina la ofu ia makulanga wha penga pe i dawa o ingei ko le fo. Mo ini nei. Ole me le tau whai atu whina leinu. Ona le tūlanga le te sau noai. Ia e sa o lava oi. Pa ina tūlanga. A le mea te uli inkaresi e whamatala. Unga e pepelo o lato me e whai. I whina le mana o whina te tātou te tarano. E rese whatu sutusanga ainu. O mea umana vai ena whai mai ere whionga le te siri. Ma le kako kola mena. O mena o mana fola me le atunu. Se whai tau se i aso se lau. Tupu rola i lea. La lo umana lapa tai me ere vairo bank account me whapena. Me le sau noi lauri. E lei ama se mea nā mea e whina le moi e pepelo. O te whaingoinga me e whai ere vaenga le. Lako anawatau e tusi pepa. Mato dia whai alau mai le. E tipi mea. Alau mai le rofo whai whiau. Ta mama tina. Whai mai ia. O la whai. 5 tipi. Ia o sewe. Se lau tā la tipi. Anai hungo fos whai whiau. Mai o la whai. 2 tā la tipi. Ia sauru whai mai. O kisa, se lau 5 tipi. Whanau kur whai whiau. Mole la ba. Mole la ba. O inga lau ngai pepe fōu. Mole la tipi. Dahi wan tu dai mai fia mo fo fo langa fa tusi ya mai no fionga le fa tusi mo mamaru de tato ainga pa ia te tau tala mo le fa lo ola en ne me di masuta la fa tipi não vinga fa me no fa le ala fa lo ane i o le tipi o le tala pero não vinga le lima suta la fai e tara pepelo e pe tu si pepelo le mena le fai le me le fai nela o lima la to vai nga inu ya o pepe fou e toru a fe varu se lau tipi Samoa o le amen taurin tato whanongoi nga o tipi ia mela lea mai mo for timbi tara noa foi tara no tato ia alu le fai lo bank account per family e te sidi ai fare le
Pai tau waso e vai pe pelo la uri dengi aso e ka me fai ka no vinga ola so tolu me e le koru afe e ke sira fia oe ia langa le wa maliu ia le sunga ia pali iwa o ia le na tu sia le le avanga tau alele iwa o ia si nu kan kon mai oe ka kala mai fa lo alo mo tu anu apa di mari di fi ya mai yo i fona ia le fai ko makanga mo makanga ole me sa wa inu ole no tau vanga le e hadu le tipi vai samo ona le paua me na o fola folanga ia ai fai mai le i ka le si fare ku fai fi au nga fa alunga so kipi he me ele se ainga ITP ya mania le mo lau ai nu ya amata tu ni tu pisi me tia ngam ta tara no lo e mel fasa tara no lo le tipi o le tala pepelo so se mena vai sau te tono le boka la media ele ai ya vai kala pelo sunga lau ya na mo a fola lau ya ole a tu watu tupe yo to lima e pule o to le punanga lango ke e pule o to lango winga o ani fali lungo o langa mafau e pule a o no watu a to le pule o le pule a to voi o le nu ia poli tu malo e le ka o mai yang finga fa vai be ka mengi ni fongo fa vai tu watu to lima ni tu malo e pule o to e o ai tu malo e lengi fasa tu tussa le o pula le pule o puna te fatau ina tono le famsinonga e tu watu yo to lima e pule o to e mawala le pule ai nu o ma upu e tussa la pe koe fiki fa pe mai o le o a o no le upu o a o faliunga na ngala wan le pule la foro fa me ma tangata le lata menu o ma to e pule ma to foi pule ma to faliunga yan si so e le mtapu o le na te mafana mo fa pia o no fa me ne laudi o le atu watu yo to lima e pule o to na saulo le upu na pule malo marquês o ala vani si me to e sautua le wo fo ia la udi le pule e pule le tu malo e le ko e pule la ko ala wo mai ngai fa mai ya leanga mori mau e ala to fai pule ne wo su fo no le tu o fe ia le miliona le fo e ferme tasi tausanga tasi miliona lima tausanga lima tu nunga langa aia ya fetalai langa aia tono le motofono o le mena mentas tu nunga ia niu ava o le mena vale tas tu ia le lido pole ya o le mena vale tas o feo ia le pese le tope pese ke lo ko le fo o me petelo uma me nga fa ko longo en mamalo le akungu me nga fa ko o me uma fe vanga le o tipi tu se mete va ia tangata neve la va vale fo tipi batu de passi vai passi a tipi passi a tipi fia fa kai fuala ko ia passi al mota samo a le HPP to le fo ma kalia le passi a pinga le HPP e kusile nei ia le ata fa mai welcome to Australia lá tu sei, ela outro se passe, também, olha passe só vai, também passe o pôr, ali tá tu indo, o passe baro, ali passe de tá tu de chapipi, lá tu se lei ali ata inu, aí vai lá tu se pato o passe, lá tu se tá falei ata le pion tete se di muito tu bang, welcome to Australia, le puna lá ya, Lunga kanku se fosse lá to me afio mai tala mai au sa vai. Afio mai tala mai au passe le atunu. Le feto le fam tala ngale uma de ia le wa e le tata no. So se me tau tala vanga le ainu. Ia le lo tau tala pepe. Ia na au pepe pelo ai le tano no ila to. Ta lo fai nei pepe le fa na mai pelo tanga. Fama wina, mo me pelo fama wina lunga Longo vinga aula mai se pepe fina le fana mai lo la le pe lo fenga parota o malo e fanga mo pepe ai de tau no ula me la vanga le e se pepe sole o ke le fanga mo pepe lo tanga tani le e ka we tiri mta pule ia ke fe ko kole a fo ia
E va ai e tala lava le se lau tala mai lava le pepe. Se ia o le tolu tausanga. O mal tolu tausanga savani atu le aonga. Lua kui fia se ia o nga pensionga. O ko le fo. Ya, le lava. Tari do paki paki ia ngi vale. Wa tari do ya tipi ta ho na menen for la laudi, wala fa ma fa laudi. La fa me sunga laudi. Mai, e de fa ia tu santala tu fa tupe o lantara na fai o ia faliung na mamulu mara le puna laudi pule le au nga atoa na fa manga na fa mai. Ya, le la sa nei te ida tu no e batu ia me o suo o kipi ke o fo ne fa mai totor fai totor talo totor mamanga fai la mo fai la pa fai ka me la fai o pa ka me la fai o mo la ia fa me lo sto ina na o lo que ngo for rent o fe me ko ko nga me ma e vai el te le yo fa nga nga tu pelea e mai tau sanga a fa peto se furuto wa nga inu ai morto di mafe ile tau sanga e lamban tu pe nai e fa ina lisi e de ke ro ko le fo o le fo fa mai ia mata o tus e tipi fo ile ngol pepe ya si mala si mala kang fa yakule ngo le tipi na to fai mai pa wa tipi de ta no ai nu o le tala pe pelo le to vai nei o le am tau le na fai la u li mala to vai nga ya o le tala pelo longa vinga o le amaua le tonu se la tonu afe van se la i le tonu tau sanga la ya fa pelo le tu e lola tipi wale fianga te siri e de tu el tipi e ta fai tau waso se la nena mo manola tato uma nga de pale male chapipi fai tau waso se la ke mi ngai kal pese fingal e chapipi se uma la so se la ya kala mai lo o ai ngai lo kala mai ko fa pe merko in o da to fa popo si me sta usang la fa popo dunga ma material me adu dunga de saudar na la wa vet ne la ru temine o fisi tele ala ya tia fa fe ai te wa lauli un gol famis nonga ai ka loka ka mena no fe te tipi ro le ko ma umar mene ai ke wa loka ka tipi ro le ko ka mala le ai e de le tipi de le ai como la ese la o que alu e po e fare le mai yang i de tu langa ye la tu no inu ale mele te tu diet fai ai ke mam to lia of pulia ide ala mo me pulia o mea o mana vai enta to fa longo e de la wole unga inu fai la mai le unga ai fai pui mana wori ia ngala ia le la ko tipi de fa fai ya sa o lo sa no la o ai o ma ave ne tipi ma lo to le fo ta ton fo la ta o se pese le e fa no file mu e vo ia le fa sa nga sa mo ne tu la le fiafi ia ai ma ne ia fo ia le finangalo le o tama faleata o fo i pension fa mai ka i lua vai ya so mamaua ai le ma fai nga fa ka uinga re koru se lau lea sa ala langa ai le lua fe lua kasi. Tu sa le maneira le sau noanga tama whaleta. Te loa ai nu, le wak sa wala tala le tato ma fau uma mena tutupu le la. Ma tau lia oe, o le forfolanga ia na whai le vaenga lea. E le hai ma se meo tau nu. Ma lia la. O le tūlanga le whaapea mai la uli, o le iwa se furu pasene o mene. Te taunu whaapea la uli, o le Samoa, o le iwa se fulu pasene o mea ma tau talai, lai tipi. Ala whaingo fia. A te tau fo ila to le afona wha apea wha matalang, o le iwa se fulu pasene o mea na ma tau fola ina. Lea o umana wha tau no, ia ngalau lole le lisi o mea ia. Mua umang wha kaungu, se wha ngai le mamano le atu no pe mo i pele, mo i tole fo. O gaming e na tangata vai lava o laina te talitonuina le ivas full pasene i o mea wha o ka ngaka o mai o le ivas full pasene le se mea whaia na kere o maua nganga o kalonga o kalonga o porkiki o le makua pepelo o tangata ni porkiki ka kua kungu ainu o a mea umane tutupu e laule unga whamsinonga ia o ki topa a laule unga whamsinonga ia o ki topa
e fa pui mo le vaenga le vaenga mai le I ono le ono lato tala pelo le mena le o I tatou ka ko mukua ka ko o ia le whamasinonga me umanei ono me umanei wa safai le tunu Maliela. na le te whet nei po fulfolanga o mena whai lauri e iwa sful pasene o mea uma whatonu ia whatonu le ko malipen fiambe o le ki ngā ingal pale mia kau whakau ngā Awa malepe tonu lava tole a fo le tolu tau sanga lea na lato pero ngia ile malo le tunu le nga fai mai e o aku loa sui loa le lima ile tonu ia o fe oia wa malie lava le fia sifi ia ma le fia kala o peke kele ma se wa I ma u fa amanu fo ia wa ese kanga ka u fa amanu ese fe wa ia le angela me toria le fai mena to tolu tau sanga fai me pepe me tolu tau sanga tolu a fe varsa la wa la talana lango vinga le la ka penga mai Samoa ma te atu le tonu le to yo lima tolu wa tau sanga e matau le la to folfolanga na mo nga fai ale le I kaungu ale wa malepe ko ngua ia ya se pa mo pela lo fam talanga de vinga mena den for banga le o le iva se full pasene de Samoa le ai e le tau nu se iva se full pasene o le matua pe pelo le fa salanga le mele tau watangia ia inu te mana fina le o me uma aver tu la fono ai fe ni for langa pe pelo ai lo pe pelo to le foi nu e aver tu la fono io o le tau tala tu to le foi mal fa mau me uma ia na fola le sunga e laudi e le tai ai o tu sa male mea wo tupu ia aluna uli a mai ang pisni fanga defta fai pe mita I fina di Samoa o mea ia le ke le opo mea ngale kele me lauri le ivas full pasene inu na ngale la tato tau nuu abatul fase la ku e katua maoka fale alili ioi tasina mea o mea nei me fai nga sengi le fa mai ai fina le kakango mo ria to le fo langa me ia nga sengi pe ngo vai po an fa monga e le mo mia ne fa maunga e mo mia video e vatu iai le na tali manino afia me le mta puna le la fa tali ta to temine e le tali le va fia me le la to fai mai e vatu fa maunga o fa maunga le si tali mo fia me a le tali fia me e a le failo makawange me le si mele ne te vet vinele a inu le mele tu puna o mea ne na sau no laudi o te fai atu aui o le makua pe pelo le tanga inu tasi ne ngata nga sau nge Yesu vai e tana na to le fai si o mako moku fa perpelo sa la sau le ia laudi ne Australia sau su to le fa o ko umana ia ne ko ki fai mai nei e sau su to le fo nei Australia me no fo ia to le fo nei Australia le fai pokalame na sau laudi su o fiu e lui laudi sau fa wau su e o mal terminei e o foi famsinonga o si di me tia welo ese me o laudi fa ti o mal terminei ke muso ka o ide fa vaunga ma mena na fa pe fa ka o ai ke me mo fa unga ka o la terminei la o mal termi fa tapula a finale inu ele sa laudi a fai la te tautala de pepelo laudi e te tautala to le fo le pepelo laudi nanga lena saula le sua o neo stadia e o stadia malo si tu la fono la mena tu o fiu e lu yo se I mata o stadia ai fa matale e to le foio tono le fa mesningo le pe pelo laudi le fe samo ya o tali na media te la wal pelo laudi sa a va pe wele sa fa mesnonga nela fa tu ne a auto maya ya le tali na ya auto maya ai la o to fa me la koloko le fo loka ya na to vo o lo fo me to le fo le a dispoka la me le o to ya e dispoka la me le o la to umale ya o mai tato o fie tato palota mo le palota le tunu e o so ieto te fa valeare tunu alo ya le pese le to vai fo nei time fa o pe tato pokalame pe ona masadiai Arua e ala langa
atua aua Samoa i le polonga na fua i ele atua papau le puna vai o lamo Samoa le hei ta pipi na tali o pua puanga ele tau whaafuluina le maa o Sofia o whaiva o le tai tuila e pa wa mali e malo wa mali e o wa whaafetai no soi fua tau tua mo Samoa ua loa loa tau sanga o oe o le toe iutai a upu whai o Samoa mai le amatanga e wila va inifita ua vae manua i le nofoa inga ae mama upea o lango o le vaawa o le atuana te taitaina e iloa lava o le tautai poto ia solo uloua e tawi mai le langi lo usoi fua tautua le hei ta pipi aloia yo whaiva ia whatamali ua e masani ai lava ia tasi o le roto ma whaamua mua pea le atua o le a upengana e te taua i o le taua o moli atu le whaafetai i minisita uma o le maota e le tau whaailo aina aua e ngangana o ngā luenga te lea tina e ese ese ua manui ai Samoa ua tumapu e ai taua i motu uma o le Pasifika sui fai pule uma o le heita pipi malo tautua e le ngalolo tou sao tau mo se lumana i manuia e le paufua se matau o loto afu i le palapala e sila sila mai le atua i loto tautinga Samoa tula i mai se i tato tali sa pai manuia o i o lima awa le melea a e vi ia i le matai o finanga lo fa a tau sala ia mali e se i toe se usila sila le he ta pipi e tau tairo tato sa le hei ta pipi aloia yo whaiva ia whatamali ua e masani ai lava ia tasi o le roto ma whaamua mua pea le atua o le a upengana e te taua i o le taua le hei ta pipi aloia yo whaiva ia whatamali ua e masani ai lava ia tasi o le roto ma whaamua mua pea le atua o le a upengana e te taua i o le taua o moli atu le whaafetai i minisita uma o le maota e le tau whaailo aina aua e ngangana o ngā luenga te lea tina e ese ese ua manui ai Samoa ua tumapu e ai ta
sala ya mali este ito e se usila sila le he ta pipi e ta utairo ta tousa le he ta pipi alo ia yo faiva ia fata mali ua e masani ai lava tasi o le roto ma fa'amua mua pea le atua o le a upengana e te taua i o le taua le hei tau pipi alo ia i o faiva ia fa'atamali ua e masani ai lava tasi o le roto ma fa'amua mua pea le atua o le a upengana e te taua i o le taua sui fai pule uma o le heita pipi malo tautua e le ngalolo tou sao tau ser humana imanuia ele papu asuna tau oloto afu ile pala pala esila sila mai le atua iloto tau tinga sano atula imai se itato tali sapai manuia oio sala ya mali este ito e se usila sila le he ta pipi e ta utairo ta tousa le he ta pipi alo ia yo faiva ia fata mali ua e masani ai lava tasi o le roto ma fa'amua mua pea le atua o le a upengana e te taua i o le taua le hei ta pipi alo ia yo faiva ia fa'atamali ua e masani ai lava tasi o le roto ma fa'amua mua pea le atua o le a upengana e te taua i o le taua le hei tau pipi alo ia yo faiva ia fa'atamali ua e masani ai lava ia tasi o le roto ma fa'amua mua pea le atua o le a upengana e te taua i o le taua le hei tau pipi alo ia yo faiva ia fa'atamali e masani ai lava ia tasi o le roto ma fa'amua mua pea le atua o le a upengana e te taua i o le taua Ia ai whamalo lava le whaafonga mai le mamalo so tātou watu no. Ia ai
o le tātou tausala lea online e pei fo'i ona whaamaupopoina tātou tausala mo le whaiunga o le nei fo'i masina, ma whaiunga masina ne whai ai tātou tausala online mai Samoa ia ai whaamaupopo atu lawa e tātou ia i nei tātou tausala ia ma vai ai loa i paanga ma o te Samoa vi ingo le atua le fionga i le taitasili ia ai me se fo'i i le superhero tātou pokalame ia ma le professor soifua maloloina ia ai me se ona i whaipule malava le ala a whaatapena i ta moe ia mo le filifilinga le atu nuu i le nei fo'i tausanga whainga pālota o nei tausanga mo le atua ila al whaaftaitele lava ia te otou ia oe ua mawhai o na fisoso ani mai tātou tausala mo nei fo'i vai aso o le afionga ia matai ati o sa whaatonu ni umata me se fo'i ronali ia manusina se te whano tole afoa e lua se lau tāla tuila e pawhai ai malwhaltua ia maungamu e lua se lau tāla Reverend Muli anga telesoti malwhaltua ia potafou e lua se lau tāla le sina le avai male no halo e lua se lau tāla Samaria anga le lei mai i sini ia lua se lau limas fulu tāla whaaftaile anga le lei ngā whapula sa lua tele moas male tausi ia Susana e tolu se lau tāla se ua muli tui poloa male whalitua ia toa mātai o lua se lau tāla mai Brisbane pia fo ia liu ngatali tau whaile tau langi Ropeti Stewart o le forma Elisabeta e lua se lau tāla Maria Edmund William mai Brisbane e lua se lau tāla se kola siti kato o tina matua mana ionalo mai Brisbane e lua se lau tāla Reverend Tele Tausanga Pino no mana ionalo e lua se lau tāla Reverend Esau malfaltua ia upulasi e lua se lau le ana e lua se lau tāla pautalo se walunga mai Brisbane e se lau limas fulu tāla pia fo inganga e olo toni tāleni mai Western Australia e ono se lau tāla ono fia na uma manaya malafionga ia sula Daisy malinofu halo i sini e lima se lau tāla pia fo i le tina matua ia ngaruafi sau fo i mai Aukilani New Zealand e lua se lau tāla le fionga ia masoe lolo ane misa malfaltua ia oli e lua se lau tāla ia me se fo i le fionga ia Felice fiu se ni o tautolo malfaltua ia Maria e tasi le afe tāla tula i mai tato whainga mea lofa mo nei tula le fiafi e lima afe lua se lau tāla mo le toa il whaaftaitele lava ia mo le tātou whainga mea lofa ia mo na ia tātou sui pālota pe o no tau sila atu i lunga o le tātou whasalaunga ia na tau sila mai na i tātou sui te tatono le vai aso lea ia o le awina mai umasuafa o tātou sui wa lea wa uma o na restala tatono fo i o le vai aso lea i mauti noa ai pe ia se sui e toi ave ese po sui ia e toi ave ese mailo na suafa ia av tatono ia e le aise tātou sui e whapena ia lea ua tau sisila mai tātou sui ia mo e ua filifilia ia o le tau wā i le filifilinga le tātou atunu ia po ai lātou o le amwhai o na manu malo mai le filifilinga pe toi filifilia mai e le tātou atunu o Samoa ia i lava le langona lātou ia ua matua fuli lava le langolango o le tātou atunu ia ona o whaamanuianga ia e mwhai o na maua le tātou atunu o le tātou pelenga ia le tātou kola ia e me se fo i le supa e pei o na o tau sila mai ai moli atu ai whaaftaitele lava ia te o tau ia o lea ua mawhai o na tu whatasia le tātou tausala online moli ne iaso e wha umal tātou tausala online o le aso tolu se fulu lea na o whaalongo ai i le whailautusi e whai el tausala lea mai Samoa a whai sa o lona winga o le aso lulu pea ia tātou te whapenai lava i nei ia mo le wha umaina o le tausala lea ia lea ua maupopo mai tātou tausala ia mo le vaivaina o le seleni ia le ngata ina ia tātou sui o loo tā moe le fionga tai sili ia me se fo le superhero tātou pokalame ia ma le fionga i le professor soifua maloloina ia ai me se o se mea mo le mo tātou sui uma ia oe o le atau
tau fetuli i le filifilinga le tātou watunu. E le nganga whaaloalo e whawheloa i le tātou professor, i le superhero tātou porkalame lea ua mafuta mai i le neitu la o le fiafi. La wafionga i le ali whaipule whaolioli o le itu malo whale atatolu. Lau whetalainga le ala i pule, la wafionga whepulea i matawheo tupuola tu au pepe le ala manua le ala au loto rimoni a yafi. Malo soifua manuia, malo le whalau ilangi maa, malo tautua atunu. Ia e mai se lava lau tautua i le atua soifua. Ala le kalesia o ala atua i tapua inga. Ia. Mo tua tele le ala Ioi. Teo le ala il man malo. Ioi. Ma le ala i le langi. Ia. Ia. Malo atu le fatalofa le falalo i. Ia le ufionga le tausala al mauta le ufionga inu. Ia mo se foi le ufionga sina. Le fo. Ia. A mesi la tu mau multa tu fasalo ngal ne fiafi malo se fo mau malangi ma. Alo fo ile folau malnava ya so isa mga luenga le uta tu to ya ulia le ni fiva ya fo le lo fo malanga le tua ya fa malo fa ftai na lo lava e fi va ya tu ma na yo lo toninga ya le fa ya por ne fi ya ka fa pare ni ya ila le wa ke le mga si dia ko ya ke ru ke mga fa si ru ne de ya Amalo, mangaia le por kalame foi neva ya soi. E mas foi le fia firma le tamata ta. E o tele a meta tal no ye. Mo ide. Tele me le tu pa fumo ye ka ko fa kalingi sa ar kala hoile. Ta ko fa kalingi se me malo si esa uma. Oi. Ora me kopi. Ya. Patitato monetato hero. Finale bang foi do wedunga pokalame tato hero ai du se tamen bole se fa mau tu lava de dua se lauta la le Rosalia Mila ya de tota no lei mai lava de dua se lauta la Martina tai lava Rosalia Mila mo popo yo no possible na va fata tu fa mai boy ya ole wa matu tata nanga male fionga de tete city do fionga de superhero tat pokalame ya ele uma mata fesidi ele uma mata fesidi ba tu teni wa luai tu lale Well, wait to that time the film of the city. You will offer to that to in a ton for some longer. Ya era fa uma tu. Ya te oita tu wa. Primeira do. Ole. Ale, mana. Tele me tanta tu tala no ai fa so. Ole me o fufi ai. Ole me o fufi o mo sa vai. Ama tu o time ni le na tau sanga na palo kan kengi. Au ala tu fai e mato nofo. Ma ni lava. O sa yalta tu nunga. Ele se e fa se ia ele fa valeina pe fa olingia. O fie tatu o tunu. Mo. E na tu e o ta milo. E al meu mato fia ele o ia no foi mai lole o lato. Ia ma ko ko le mpai ko fa sa o ma me pelo ia o malato. Mo ide. Me wai o ke le meu me kopis. E ale ala wa mana ya le la mo la no ma tu te. Toi muli tu ai toi fa sa o ma me ni ai ho me le fa no ma tu o fa ipea. O le o fu ai. E a betu la fono le ma to lo ye tu si ai. Cha office. A orto e fa ya ukuia. A to e fa lo mo. E me se ai le mele pe mai ya tu tonu. Se furu tau sanga le to ia tala. Nga kongu ale ala. Waka ko le fa sa oa. Ale tu si ele lo ia. Pa pe fe ave tu la fono. Ele ka fiel mele. Ma ngai ale nga. Pelo. E tala pe pelo. Fa fo la ia. E tala pe pelo. E se ia e tau fa valea. Na tala na. Mo e mo tua pe pelo lava. Mai o le ala ua. Ma tu te fono te amaloia. E so o mori ese tusi do aso nei. So e al me mo esa vai. E ave ia. E tusi. E me lea. Ole e tasi ale vai mantofo. Ole fa vai o Samoa. Ole tonu e le vai nga e moa lava ave ese tupe tonge e taraf.
Maria la. Ale fai ala se malo, e so fa vai. Boy. Le ma fai le fai on alo ese le chapipi. Ma le mele o la ngai soli fa vai. Boy. E tasi ale vai tau lea na yefetu na inga toni ngoi tala fu. O le vai tau o Covid. Boy. Te doa nu. Dia foi dar. Ya sama. Ya. Ele o se mea. Ele o se mea se manatu o se mana o Samoa me le ai. Boy. Ole mela na. Tau fale tonu mai le langa. Mai la. E fale tupe la lang. Mai ele na Samoa le tu. O tu no lava. Ole no foi tala fu fale tupe la lang. Na ave uma ia ele mele. Boy. Le no fu na ye ngane temi. Ele na Samoa. Mai ele mana o Samoa. Ande moni le. Ele mana o Samoa wa e ko pe a misi to ne ngale ko ko ngamul muli le. Wa ro le ya tato. Ko sa la ko ngamul muli ke le ya ko me ka ko le pe ko sikia ole na mana o ya Samoa e fa wa pe le to dingo ai tal ko nga fatia. E pe chai dane. Ya, ele ma fai o ole fai nga fa vai. E pule fa tu per la la. Maria la. Ole mela na, ole fa ma le lava. Man to foi o tem to le o tamala sio Oscar. Era fa ma le la sio. I por kalame ya ka ko ngi no TV. E ya ole hola mai ngi ko fa ma lama ka ko la ko pa ma ka mi le kwa. Me mo kwa ole a ku ye loya. Tu si ai. Au al ko fai ngi kala pelo fa pe. Bo de. Ole na tu. Bo de. Ole tu. Ole ole mea. Ole fa ma ni ko tala. Ole verso nei le stofi per non spe pola stofi. Ma poi fai e foi le sa mo observa. Ma quando Paul sa mo observa, le maka nga o ska ka fie ka il malo e pelo. Bo de. Kala pelo. Ina pelo non fa per mai fa ko esse le muspe po il sui fon kala. Shot. Ale se pa pena tu. Ele fa ko esse le muspe pa. Alo ko fa sa ma ngi lo sidi. Ko fa foi kava. Fa mai observa. Ma kusi ya kulla ke lo yali. Al fo sui fon kala. Ele nga ka fa mai fa se fa to sen. Ai ko kongi ma se ro su wafe. Shot. Il sui fon kala. Shot. Ele matanga. Matanga. Ya la ku sa ma lo observa lunga. Kele me ele ifa ko esse. Ko ele se coupe a ver foi. Vai que ai se pula. E ela na ma lo observa. Makanga kele o morkanga kai e alu por kiki. Fira kai se malo ai tala pe. Mera le nei o le ala e fai ka uma e ngalo ya la uli le fai ka uma ya ko ui fa foi ko Samoa. A ko mai fa foi ngi mai mo kwa ino ya ya tunu ui fa ko I ko nga kai fa pe. Bo de. E mo kwa longo binga e mo kwa I mao ai ma ko fa ko uni se ko nga ka fa pe ngi ka ya se malo. Ele nga ka chala pe pelo. E ole moria sa sino. Ele kasi o se moria ngale mo ke le moria. Mele ale ka kano ai. E ole ma na yo mele. Ole o ma pa yo la ko pe pelo ia e chala ile sunu. E ole la fa sa o ka ko. Ma ka ke o foi. Isa vai mo por. Wale o ma plan a ko le ma ka misanga sa vai mo por. E nga ia fa sa o amene. Bo awa lava ni toi o ngi al tato tunu. Bo de. Pe mea mawa. Ele ma fai na kufa se milion. Ale wo for al 2 milion. E va faire fai ngi mea fa pe nei. Tala pelo fa pe. Bo de. Ole ala langa al kokele. Ole o 1 milion ali ngi mea mo.
Bo I le le. Ia ma o ke le kumalo le nga ka 2 milion ngai yo se 4 milion. Se la o fa mai ku for ko le fa po 2 milion le kai lava le. Le tonu. Le ma fa o la ku fa 1 milion. Bo I le le. Le me foi la le o ngai ele o la ko ako. Nga pisi gisi ia nga manguia 1 milion. Manguia 1 milion. Mo I le le hiu. Awa le ngovi mala tala. Ai wa pala wi pen. Pala so. Ai le se me le nga mo panis. Ele o pala wani with fifth. Ele ko fa ko fulia na ko. Pero me le o kana mo ye le chapipi. Ora fa mai le wis. E o le banco ye le mo ngi mako so mo ngi mako. E fa ka le hoi de. Ela mai tá que vai para ela cor pai que morir é ela morir só lá wala eu vai passar um cavalo anu fal mai anu lá uma oi foi a merda eu vai aí como com a mas vai ele é meu pelo né foi ele vai aí lá que o carro fica ele vai uma mas tá tô fácil ainda Mo Ole. Ia se va tu lava no ape me fi ma mula ma ta no ia ka ko fa solo le lo kilo mengi. Mo ide de. Na pai foi de ma fa so a pe a mes un minute mai du. I polea foi se to fa de moto sa mo e vinga de le mele na tu puneno ta wa lo yai. Le mena ta o TP, mena da TP. Ia lata anava taulinga mai, ele ngaka ile kopi inga le avana tau le HPP. Ia alau fa popo le TP, ole tala pepelo. Ia, ole ala bala semia. E taua ole tala pepelo, wala na taulia mele na tupu se tasi o farsa. Ia na fai le fai fe au whanongo, fai fe au, ia la fai, ni mas furu TP, ia tu sala e, tika fai fe au. Pole ani TP, Dua selau la fai tipi nana fa mai dole al fai fa tai lo fe mal fai lo tisi ale ta batte tu pola tipi ma tole la tipi le tu selato e tu si pepa di masuta la tu si pepa le ala fa mal fai le la fa mam nam man le tipi di masuta la kala pepe lo fai la lo ne ala o me sa no da fe ma telefono sunga la udi o me pepe lo Ya, na wata uro ana wata uro tipi. Ya, ale ta e fina ai umur to ina, ore copycat. Ya, te de lola pofio. Ya ai mana ya. La ta faso ai ai nanga le pelo nia de tunu. Ya, so no ia sunga the hero to say for mala ana wata uro vangala, mera le no fa longo ai. Wa o de Michela. Ya o tupe, ya fa pe mai ma diu tambait. Neno psiri nele fiona tete siti. A mai fa fiena mea. E de la Vietnam me tu si tolo ia ave ye. O fai so ole a mio le fa valer de tunu. Me o mai le la. Na ave ye. Silo ia ta. O de ro ia ta ya. Ai, de mo mua ia o va o le pasi mai tanga. Me na fa mai. Ma tu tu tonu ro piliona le, te mai. Il ta Para mim era só talanga. Mas qual é kiki? Lai kiki. Para mim, olha já vi pilha. O lima ele é uma opinião. Bo de. Olha opinião, mas qual opinião olha faz mais ele vai olha. É uma fua mais ele que ele o garoto aí eu cumpri muito mais fácil que agora vai quem? Percebes? Aí olha mesmo foi lá. E que ele foi a pegar mesmo. Agora olha mesmo. A vai pegar. Olha o não tá lá. Ele vai por milhão. Agora é pediu. Olha ele já tinha foi já. Ele já tinha. Não tá lá. A pai lá aqui. Ele olha o foi pediu, mas culpa ele foi foi. Padele ia mai vai pegar 1 milhão, mas culpa saúde. Whakau mai si aki ngai kere leng fo le cha pipi. Mera no fetu e na fa tau la maki nga enga.
o le ongo le lima le ongo pilionga le me ka o ke mingi o le me la la ko ele se me nga yo la to o le me le o fu ia o nga luenga fu nga lo ma ale chapi pirang fai le nga avita te finga luenga fa bo ma mai mai ko ia ale ia jalaf era la fasa o ni tato sula ngo menei nena fasa foi la kuya mo to lang fasa la kuya la el vangale ele ai ni me nga sui ele malonia bo o me la va ka pai fa kia fe fa van fa le chapipi le mai mo muri ka ai ba dia da ai mo muri ai o ia inga ele va fa kupel la langim Samoa ele pule ko Samoa e pule fa kupel la lang le fasa e mi ska kupi fai fa le ke mi le ko ingo itala e lo se me nga le chapipi o me nga la ko mai o me ia ko fola ia o me ia ko fola se me e ko o malo pe mi na ko sa malo nga ko pa mi ska ia o mi ska o mama malo la yo ia se me o a bisita ala ku ia mo pona fa ku langa ia o le mo pa pelo a si e sia ku le se se me bo Por isso ele mesmo é bom, faz o que lá fomos faz melhor stock exchange é boa é. Por isso é o para lá mãe. E faz vai em ocupar com. Mas por isso não como o mercado o penca com o pé menino é tala. Pelo menos vai o mafu fau se culo ma dia da tala fula tu não. Bem al malo. Koi ngai luai le malo malos. Alvaya, agene ka kuma ile ka la fua. Amerika. Ten ko fa popo le fia trillion na tu. Ile ngoi ka la fula. Usala ya Samoa. Aquele o ikala. Koi ngai luai le malos le ku. Bo. Wa pia oi. Ma ba o le pek. La compra ka ka se ngalo ele se fa couper se couper ai bo se fa couper se couper sa ferro era como se couper le ai bo nga or ka ele leilo ka ma ai nga ma leilo ma le nga ma leilo le couper ma wa e fa ai ka la bo nga ilo ele ko le leilo ka ma ai o le fa ai ka la bo ire tam na ma kai pe ko ele ka la fu tata a ma ye couper o que ele fa pouco couper pe que ele fa ka investa couper isso mesmo a wa aso ko aso le ai ka la fu me couper pe na ele vai pe ai ka la fu me couper va ka mi loile e no como ai ga fa pouco couper ele que o isso mesmo fa vai kai mi ma ele invest fa ga yo isso mesmo e mo me foi isso nga couper fo fa te nga foi malo chapipi al me più sin kawa o le mea pi ko sin ta o to le forma inu e amo le malo le tala fa pi el so fo amo ka ka kele bo ire de ele ai se ka na ka le la la ngi sa mo e ke fo e ka na e ka ka kele awa pele punta na tele ma ko ke to no iba super sengi o le kawo so fo bo ire de e ka ma lo lo la ka mo fie ma nga fakia na ko pe ma war kawo so fo bo ire de le ka ala bele wo ke mini ya bele wo ye o ma tua o ile tu ile ta ma ta so fo pa inga fa ni mainga le kawo se fuanga karungo mai kongo vanga le no kwa kawa ka asia ole wa fa me yo konge ka la fu ai hamo le kongo le hamo le tungu le polonga le wingi mo kwa hamo le kongo le polonga le wingi
Ma ni Maka mo isa man kingi na ko ngai malisia o magkuila. Alik sa mo nang mako ngai ngileu. Fai fala lo ni. Orang ko sa mo la ka kuila. Pu sa mo ale sa Amerika sa mo la ko kuila. Aka o tasu va kala mi. Oi so. Pe ka o pu sa mo ale. Lega ka yo se lima su kala sa mo. Será kala sa mo. Allah. Alo salam kala ngai. Aka ko fio liva sfulu mo ko. Al camino se il vaso tenino o per un será lima. Isfano lo. Yo. Hola. O ai na ai mulimo ai sa mo. O le fast. O ai no ai mulimo. O le fast. Io sa ka ko peso ko ki ya sinapi. Ia la ngale e musu da. Ele fai pes ni al me ko fai. O ai na ai mulimo ai sa mo F A S T. Io o ai no ai mulimo ai letu. O me la ka ka mama mama ka kala kili. Oi na mele pele tu. Ko vai ha me ki a baru kala iba kala pepa mulimo. Oh so. Io e se vai kau. Yo. Ela vai kala. Que ele fa pe e que ora com Chile e Oscaria FC. E fia le kala fo Chile le fia kala fo Oscaria le. E que ela com ele falou lo e que lo ele kula le o le tata. Ele kau so fo. Mo. E que ela que pai o le que na ela o na. Mo. Ele vai pela mas que mai fafo e que sa mai fafo vai se fia ko que ele leva le ko mai samo. Anga sa wa o so ka kuma e falou que iro. Pe aia ele ni a condition ka como leva ele leva pe aia mo leva ele ya so ko ala ko e se vale ele fala mal fakim mo inele o que esa wa mo so ko o sa ole condition sa wa le escaleta mo ala mena o ati na ena fai e ari ka ala fule tu mo le fai mo fie ma le lei feo ai le tu no para mo fo ia fai pe ole mea mo mua lava ole tau ole soifua ole mea tiko sile anga ai wha mafa so se maru pea no tano atu mo lisi po pau ni whenga malo whai inga ele whai inga o kisi mea whai inga o kau wha se mar kala pelo lenga wako e la uni mar vanga le ele whai inga se cha pipi o wha pea o kau ngasu i whanga punga i kala flea e mana ka fai ngali chapi pio ko ke lo sui wale ko ke o su paseng pa lo kaya mo ba ko pena o ye ile chapi pire tai ele la mo mai nei ata to va ai la ye e la ko va ka u le wa ko fa vale ai samu ta lo fai ele fai la ona tu mama ina ele chapi pi meni ele fai Reanga to wa ai ma hoi la ia. Ele vai ngale. O me sili. Quando sili. Le sili vai ma fa pe fa kupi. Ale kala mo fa kupi me ia. Ma so e kupi mo me ia. Ala ko. Ele ma se o lo fe me ia. De ai ma se. On ne va la le opiro. Au e au i kuli loko la ko mamla legi fa pe ona ta ko lo ele au ye ale ko lo al minionga ele fe ona kufa ale ko lo pa la wa le lo se la wa fe le pisani la ko o pisa ka o pisani lo se la wa le o ka ko lo illa ko lu le ta mo ka biro ele fe se ia fe ele fa maongi me o por kuspa ia a fe que fa maongi me iki a fe ko fia o pule meke mo ide e a fe ele ma fa ona ko fa se lu ka mai lu va pegi e fa fe fea o fa ile ko a melana e sta un tato tala no ai pe fa manatu tangata mo ka tele kuma na mele o fa ngai danga ke le ko ma ko o sa mo ele mele ku mai mo ide hiro mai au mai fa pe alo fangi ko e ku fa kasi le ko a o male pe
O ia ko kasi. La uli e to tasi mo le pele fenga maro fasa mala ko. Ai sea. Ava maro lo e fie me ka lo e mo lianga leo leo. A sa ke e pio. Fenga ke e fie me. O ia le mo le pele ko mo va ka ole ko. O ia ko kasi. Mo ine dei. E o faro longo ko nga fila o nga ka le nga mo muri. Me a ko te kom singa leo ma. Ka do. Ai mo sang kale. Le sang kale foi. After that me fa me fa pouco la com fa fangina com ole fa longo ko kala kan kai foi. Era kala nga pe nga. O ya. Mo ine dei. O ia nga sa yang fa kalanga mga me fa alo kawa. Mo. Tangata. Ata como se agora leo fai se nga nga mengi. Mo ine dei. Yang ai de dei. E ka o malu le tunu uma malu nga ia ma. Le o nanga ma ko nga fa nga malo ele ka se ai ko nga me fa peki. Mo ine dei. Ele não tá to vai que ele. Ele ni nga ma kau kopi nga mai. Le la o fai mai ngi. Le sile mea, femi kai mai bo. E kala wa al memo mo le sile le taua e a ko o valu ka usanga le ko se kala ko fai ya. Mo Ai malo. Ala ko ko ngia kala. O ma pisa le wa le kala. Ai le fa manga ko le ko o le pe o pa. Mo ine dei. Pese pa pe mo le chapi pi mata nga fa pe. Mo te loa la wa fionga le superhero tato pokalang. E mana ia se lau saunoanga. Mana ia o le sau o lau saunoanga le na fai ala nga le sa kau mawhara fasfalau. O le asa le saunoa i watatau o na aves tusia lo ia e tau fia i tal pepelo le i le whainga o le tala le o le ai talafu. Ona o le ai talafu lava tasi lea a penga mamafa o lea wha o ngā e vaenga lea le pepelo lea i tato ai talafu. Mo ina de. Se fulu ia tausanga lea na saunoa i la uli lea son nafi e le i tau tatongi nai le ai talafu. Ona ia o le tala le na ia ai whaaftai la ia maleanga whaafkai ia mulpola ngalosa. Mole ave se inga la ku se inga o kupe fa ia e ka la fu ia le ala ko pa ua i lalo le tala a ua ma ona fa sa o ele fionga el professor e a doctor afualo e pepelo se ia fa matalanga e le tala fu ia e o atu totonu ua uma ona seki le APP le totongi no le tala ele ai maselata o mea e faia ia ile ai talafu ana faapea la e o atu o le au faale tonu ia ai talafu o le atoso le malo ele bag nga mai ai talafu watatau la le angai la vea ai fo i manato ai o atu ala lava ile leile totongino ai talafu ale malo ia o le mea la na ia ne na faalongo mai lau saunoanga le o le atusi e tolo ia e la pata ia le pepelo le faiso ma le pepelo lo na lua le faiso o le pepelo malo si e lua ia o naita maitia na mali liu le bisela le alava ave lava le fata malo le malo alasa ia la o li tono le malo o le malo o to le sa ta nga lulu e mel taimina ia le misela ia mala simea o fea mo fai ia le tasi te sima le 5 miliona le atunu le na ave su ia i mea ia ele ise mea o fa maonia a o le lava e fai lava tau fa valia le malo le atunu pa wale o le mea ke ingo ai le mako fai pule le anga ile fe soani i le kao finga o le pepelo le ai fai e la auti ai e peye fia i le pepelo la wa fionga a o ia o le tina e le kakau se ki nganga pepelo mea leo ke ingo ai mako fai pule malo ia le fai ala wa lu mana attendance ya la
O le sa noa ya. Sa noa ya. Tingen so o ko fai pule ala uli ele ala me ka wari. Ma le la. Le sa noa ya indi. Ala te whanongo. Whanongo sa noa nganyu na fai mai le talaf. Ala te mawhawhau. A be se le talaf. Ai kusenga le ai. A be se laf watu se le ai. Na le ai al mele tala noa ila to. Ia na mai dona ia de. Ia sa no hero. Al mali ala ngale. Al mali ala ka pasa al mali chala. Pero mga wala kung pasa ko eh la ko mi la ko. Ele va pe e kusa le kala. Ma fu ngale ngai kala fu ta to to. Awa e le mele le sa ole na tina. Ole ati nai. Ang fa pengi e chala fu e amai fa nga ho le fa ila tunu. Ma fa yegi ko ngi ka finga lo ma fa pena. Kai de kalfianga. Ole si me ole me nga se ki samo. Le fa mai ei. E o ko fa pa segi. Le o fa o pa segi. O ali ma su pa segi. Se ki ele cha pipi. Ele va pe se me ko ma wa nga me. Ole me le mo fiscal policy. E se me ole monetary policy. Ma le fiscal policy. E ka ke musu ho e kala ngo ke le me la ngai au ye ma la. Ma ke wo popoko ai. E kala ma nei. E wa fa pe ni o me ma ni o mingi. Mai ma u pe nga pe ma ngai fo ko ngale a ko ale pila le pe tsaia mai oi. Mai ma u ngi me pe ni oskaria ma ngi sila. O molongo ma lo ka e interview pe fo le lu mole la ko se maka. Farong longo la ko. Ai si ngau la me ir ka ma ai nga me pe nga. Mai ma u wai ya mai ma pe am fai al me ko fai la ai lumba. Porque ai sa sanga ka la ko ni. Ai le ma la mai me ia. E mo ko ale mo fai ya ko la forma inu. Ele ko kai mai ma wela me ka ka mai va pe fai o ka ko fa lo le ye le me le ese ku runga la mai me la ku se o ka marka ka la ka mo sa me oficina ka ka ye i me va pe ni o a pe en ka ka si mai cha o le tu no o fa ka mo e nga man fa foi ko le tu no ese ko nga levo ese ia vai vai mo mua sto no Samoa ia e mamala mai fa ka ma ai nga ma ko Samoa luna lua e ka nga mamala mai me ko le region e ko le Pacifica ma le aku ngai Commonwealth o ila lo ngai Asia ma Australia ngai ia ko ngai la ka mai Samoa e o le lunga e me ka international issues global issues o me ko e mamala ma le vo ia o ngai no le fa ele ma fai foi la ko sa ka e mo ia ele sa fa ma la mai mana so me e ka kai fa ma la fa ko ingo ai ka e mai fa ko ala ke ma la le ia ma e lo fa so no me pe o me nga ye ku le la ka la go mer ka e la ul e mo ia miska ai yo se miska kupi e va fe o fi ngau ka ka le miska kupi marka ma lo se kulo ka ka cha pipi e o ki lu su ka sa mi ska kupi ai lu su ko sa ko palmia e fa la o ila Samoa ma gil Pacifica e ese record fa pe ese experience fa pe bo ide ese al me sa arma ana sa ula ku le pe ko ko sa ku le pala e pa ko mo Samoa Len wanga wa angoal hermano wanga wa pole pega mingi lo pe me pole la por ko ka fenga lo lenga so ke ka fenga lo bo ide e fa pe yo o itu le pe mingi esa ko le pe ko ka yo mo ko ale nga le ku ngi bo e ma la mo ka ko lo ka yo mo su ka usanga me le la ka e pe ma ko wa mo ya o ye ke mi sa ko le pa o la ka o mo ya lo li kai mai ru bo bo o me ku por va lo lipo
Mo ina de. Ma pasu kau sang kalwan. Mo ina de. Ele la se so ma ngai mengi mai me la nga polea le kula ko eta le couple e couple kai mi ma ka ma ngai ko. Ele umia nga o ngai o ele cha pipi a ko fo il me ka ngoi. Silia. Mo ina de. Ai se a. Anga ko mai o ila lo ka ka ma ai. Le ila lo ko ma kiva. Third world country. Or the least developed least developed countries. Alera wo lua su fana si ega ko si mo lunga ya ko wa luma ki ga. Ole mena na ko. Awol tala no mai fesili mai po la fa fa ile chapi men. Mo ine. La ole ka mai bengi. Mo ine fa ki ngome. Ma dia da. Awol mai po mai la tunu ine me. Ale wai o kele fo ngimea a fo ye o ka se ke la kike ku be mawa sa mor ke nga maka ko ngi pension le nga maka ko sukala mo pe kike ya ku be mawa sa mo va sa wa ko ngi ya pili ana li ke kai o se afa pili nga se ke kai o se lima se la 1 million ku be mawa sa mo tausa o ke la pa ko ngol pa ni o se lima se la 1 million ku be sa mo tausa mo ko ngol tunu olha o vai ser um milhão ele era também alguém com ele também foi lá tu olha mesmo foi o capipi me foi fangar aqui olha melhor teams listen mesmo de que ele não sabe o que mais olha tu o valor será 1 milhão al kupa popo mas ele melhor vai ele capipi maneira leva o carro olha me foi assim la ho ya no kupe su e mar kupe mo ine nei o ye ma manamba la ila ko le wo mar ka ko vale e ila o le se o le sa ngi le skofi ge ngi ma sa va bi ko ala vai o le scaletta ma gi sila ma to sa o sol ki ga ki ka pa se sa o lo fa mai da ka wa o pa lo ka ya e a fe ko se la ngi final e one way olga tu te kala sa mo o sa wa ngi ngal one week sa a sili la o ai la ma fu oi ona ko mo le mai fu ko fa fo il vale mo ai o mai mai vale fa pegui o ko pe fa vale o mo ko yu mai kana me na ko e mai na le ma malama mo ele ko ma fa ko me mo ko pe kala lo mai fa pe kala ko vale le ana o vai gigi o ka se kala fo fiki la ko vale o ka nga wa ko mal malo le il vale le fiki ana la me nga fa ko sa ya fiki ka o fil la ko pe vale la me lo wi o ka ko ma wa le nga ka o ma ko nge kala fo fa ka million mal ko pe ma wol masinga ala ko hala wo fia vale le ke la wo mo ine ai se ana so nge ko pe fiki pero por eso vale fa ka wal maro sa mo ka ya o ko mana so mo ide era ko la ka mai la ko va vai e ka yo ma ma lo ko le va ya ka ko le chabi ile la wo ni va ya ko o ngi mo mera ko me le chabi pi wo le o ai o lo ko kele ya la me fai ya al ko pi lo me fai o solo le va o ko ma lo pe ko ko va ale me ma ya kiki era tu la ma ya mo o man kopi pasi kopi ya me faia pa van mela la ke de kopia o le va awala ke de hotinga se va Dela nga fa makalaya ay nuangge po kala memo o mal po kala miskoy no. Ya or pasi le chapipi la kusia le local le chapipi ke le da ba. Kusia mar ko wakala kusi mai. Welcome to Australia. Ya or pasi na nga international o ko an mere fa va ngal. O le la kusa vai. Ai kusia le ngo o le pasi sa vai. Ai ko ila ko wakailan. Ade o fina sara fai
O le pasi le malo. Makanga. Makanga na wala nga mawela ko pas. Makanga. Kanga pasi nga may mealo pa may fafu. So swangi la ko. Kung fai ngai mea pingi po wa fai ngai fai ai. Ku sala po wa fai ngai fai ai. Ala ko ye ko miska al malo. Ele ka un vai mena ko ave la ko ave ka fai singisi la kele. Ma Pe hol nga mo e tenda lele vai ka fai singisi ma ka ave ele vai mai ko tenda ko ma wala ko. Me makanga ran me nga. Ile lele. A fai ko nga me ye fai. Da ile po isala ko ora ma mlama. Ora mesmo que kia telefone mai no. La fai mai ko me sa vai. All le kumul mako fanteria fai ka baki mara ko mako. Usol ma wa ele ko ngabe. Ele ko pole ele ko kele. O longo fa longo fa pea. Ngao pasia de. Ngao pasia maro piki menga ikangaka. Mera o la o kuri pase piki venga ka wai e vengo mai ma ko le fosia tata ka o sangu ha wala o poka ka la o lo ka ko la ko fale ma ka mai ti bara ko fa ngolo ko no ele ka mai apat ole mele ole o ka foi fa ko ma ka ka foi fosia ka mai ia la o lo ka ia ko kire mai ki ka ka ring me foi ya mai le falo longo ya ko lo pero wo ka ya la ka la ka ko ngui ala wo ka fa pesol e pesa pipi inga hore le ko inga ma ka la ki fa o le ngo fa ko momo na ko a maka la ka ko ngo sa fa lo ko lo le ko sa fa maka ki fa ma ya nga me fa pe nga ka mo ngo ki la ka le fa momo lo ko sa fa ai fai mai ele ai fai mai ko inga ale ai ngo ko le foa nga oi maka ki fanga o ku loi le ka uri aka va longo mai afa mai ko mo ko inga ai ngo ko le foa ki o fo ele ngenya ka wa mal po ele oki se ya se kisi fo Enu mo dia oi lo Oga ka fa lo ngi me fo ba so io ka ka o ki ka mo mo ko sa la ka al million al ko foi ma ko le ko ma na ko million ai de ai da e de se senga la ko mai da ki fa nga fa dua la ngai malie mai mo le o ki ngo ki ka wa manga o disko nga o ki de la o ki era vai ele o que o por le million ai lo po million o yang ai gi la fai pule mo o ile mo ri gi fai pule alo ko vai fai pule ia kupe e kalesia so le ma wa ngi me ai ma ko le ko fai pule amen pai ki o inga ia e fia me man vanga le ko kakala mai ko kupe gi sa ori ka ro fa kupe ala fa ma se gi fai campaign da ka ni bo ko si ka o fi kupe el malo o fa le ko fai pule na bela kupe o kupe ia ko fai pule ko lo que kupe ia ele ko fai pule eu ia cha o que le ko fai le ai so mano si anga ko lo que kupe ia le ka va ngi fai pule ia le a fa oli ia sui ia fa não vai ko ku fa kupe gi ka lo fa sol o ma kwa I soli ku la fongo ngi me fa oi so me hole la fa ngo ke le maro ko si le sa ka un pa ofi la ko mengi bo sa mo fa sa la ko me ka ofi a ke ko sa wa fi me fa sa la me lu po hole le su palmia pole la ko mai o minga ora ko sa ka mo mi ku pe ia ba ina ko me ale tole a game ala fa mai ko io is fai pure ia le ko il kumalo o sui kumalo yo o is fai pure le ko ran lo fa mai mai o ila le pure bien ko ki o game mai
O me foi e kala o mai ko miki fai ko malo. O ko kasi ko. Ano ko, o me nga fa kale sa pipi. Fai ko malo, ma ko miki fa pal, me o me ale sa pipi e me ala ko. Boy. Ale o ko mai I ko nga me ngi fa pegi. E o le fe mai ko si ko nyo. Por uma, le ve uma como fora o ele já pipi, me o me copi o mame. Mas ele vai pegar pico por uma sui como ele cá. Olha ve, então que fez ngal malo. Que fez ngal malo é a fia por uma sui como ele cá. Aí le ola o lau me me pipi a pau ka si ko. Ka ia. Que se la fia foi la opción de superhero. E ala na avel na tau whaapito I tangata ia. Ono tangata ia le ia tono la tau tu malo manu uma. Ona olola ia le fosi le au mainga o kangaka e pāluka ia la tau. Mea konguanga le la tau te whaia ai mea lea o le kasi io. Ngā anuale o tupe ale mamalo le atu nuu na o pawai o tangata a whaia to o lima pe to o whaa. Lea wānu atoa ia I kai whase lau lea le tatongi le wasi ia ine. Ai a whawhiwhele mamalo le atonu ele I o ia I se whaamanu ianga lea o le miliona. O le mea la lea o te taritonu e le to ia inisi e to taritonu ia ingei mea ka ala ingei lau fio. Ele e mo kwa whenka kwa kare kongin tangata. Ele kukusa uma tangata. Boy. Ele I maua kwa se polia uma la tunu uma tangata I nei mea. Ai kau mala ko miki ia makaka ia ai me se la o ke le kupe ali fa lo ngai fa lo ia lai ia ma wi ai le ai se o ka la kele awa ole ka sa o alu ngel ma ke ngafi fa ka sa ula fala ma ba ka kalo e kolu kalo ala kama iu fia kolu fia lima suka la o suka la ola fa fela me o feo ku I mengi fai le na o fai ko a po o ali si le a kala le fai so o le fai mengi e na fa mo fa a ka so fo fai ngi o mo se ko se la o su lima fa ke o po se ko se lima su lua e vai aso fa mengi o po vi se su lua ma ko la le o fa kaula fa su no ku pa se ki lima su pa se na ko o fo ngi kaula ngai fa va sa Fala? Não foi capaz de fazer. O fé ela falou que eu tenho mais coisas lá vamos fundo. Quando o povo se mas vamos com fala papaca. Oi ngai o ko ai mo foi com ele fale ai o kanga mo foi mais. Ole me pelo. Ele me foi e pe ia lá e foi. Mo ide Ole me le tau loa tui. Eu o lava I ngai, eu a ngai poama mo pe pelo laut. Eu falei, mo, ana mo mo le ia te mi le mas fale mo ka so foi. Lei mas se me Mas se me ka se me, ole se me. Ole foi ngai la foi pa mo la o que le couper. E fai ka. E que fiu e fai o ngai ka o ka le me fa ele mo. O me ia, o foi vai le cha pipi. Sa fai ke mi e fale me ia manu. Le me hoi ele. Le la uf mangeli kala la mako o fafo. E fia miliona, biliona. Mo e fa. Ano le ka le la ngi. Ele me fa. Ele va le ia chali. Ia mana wa nga ia le mai container mo e fia sul ka usa. Anga vai ko se me fengo fia na ko fai. O le va na fai. Le bon. Pa wal me le ka o ila ko pa sul fo mo. Al mea ka o le moa, e le ma fai ngala kofi. E sea, e le lava le kupi le feed, ngai koe le lava le kau e whai, e umai fu, e ngā ngau. O le si mea, o le mea lea o le bird flu, wha mai o moa. O ngā Australia, a maua le bird flu o I whea hoi le I birth. A le whanga mai me le pongi e ma singi I ngāka. A ka ofi moa I ngāka si ke alfa mai. Ele alguém lá, mas fala inglês só. Eu morro no polo. Mas faz eu, ele que ele tudo. Bem lá, você como faz aquela rua e meia, ele mama não. Mas faz eu faz, é o pé.
Mo ile. Ke sila fia la wa fionga ile superhero tato pokala. Wa umalato wa vanoa. O lato wa vanoa lea na o mai whamalo si e tonu mai kofinga fa masingonga. Sa kakawala nga o mai mako ai ave umalato lelei e tausi ai le malo le atunu. Ia nga makala vai de pepelo. O mai whamai e kuulima le bilionga. Ia o atu le malo le atunu. Wale kuulima ai o e apalai. O e whai mai de apalai. Ia mai ia mo mea waia inga e tatau ona whai whakuam whamatu atu ai le milion. Ia wale e sau foi wale miliona. Ia ai au mai o whai le whale. Ma mea whapena o. Ia o mai wa kukuli kanga ka whai ngā luenga. Ia ai a mai ia tangata le ole. Ai mese lava mea i o tangata wa umana whaatea ona o ngā luenga i le sala tau whaia. I to tonu ai o koe au mai. A whawhawhea le mamalo le atu popoto. A o lea wa koe o au mai kanga whaake a le i ta pipi. Ona o le wha maon. O la ko mea na ia nga whai. A ko ai manelako whailonga kangaka. E ngā ole hei ta pipi lavai. A na ole fast lavai ave mua ia lato wha mua. Ia wā ngeila. Ia wa whai mane si iki ala mawalunga o kawar soifuanga. Ia wa fai wa ila le malo le atunu o la men ala le malo le atunu e malo a papastui ia lela wa kango lo la ia ko inga ku fal me ka uselengi wala nga le wa umanga fale le le atunu yo no tutino vai nga ese mai kanu kula i mai le cha pipi ele ipe la vangi moli ale me le nga ia pe ia nga o kala nga wa umala to wa banoa sa watu ia ele fabsino ole mema wai e mo koi e peia tara no mai so le peia nga le lengi da ko ko ngalo ia la to le tele le me mata nga ia na la to fai io ka ba le tunu le pa me ko ma wa ele me ma wa ele e karangoa mai peia nga isira ko nga nga lenga fai kasi ali pai boy alo winga fam tala ho wa ye fale mai makuale nga o vai la au o sioki le fa le pepanela sa nei pepangei fa mai e ka ka nga malo ele ko ia oh sho sa le pepanela esa la fiso so ma ai ka ka ele ko ia nga au mai lu ele ko inga nga e mena na tano toi taru lai tonu le pipi ele i misi i ko kongi ka fenga le misi ma wa e me ya male ma un me fa fika uri ngala ko fai io ngala ko fai le ngala fa ke ai se me o ko la ka ka ai ka ko ke ma o yo mai ko palmi ahora se le ma wa ia ora kai stagata ole mo ko akele manga ngo yo moria bo ile pa fe mo fa ko furge me ngo fole ko ile oleo toi ile oleo ale fi le fa kan se moria nga ya la ko le se me bo ile ame ko mo yo fisigi ai se moria nga kasi akulepa ko lai mai ar kasel merengo ko ngi merengo ka moria ngi ma umur ko e upu yang ma foi sa o yang mara fo la ye ya le bo record la ko leo le ma se record fa pera ma ke record pera na galis fa sala no conviction ese al merkit ese conviction yo wala ko fa kala ko le pa mo le ala fo kala ya ale la fola sa io ale se fa sala ai che si la fia o sa matala no ai matole fo pe uma le statof nga u fa ku le fo ia ai se i mubusu fo na wa makaudia la nga le nga ka wor ko inga le ngo o le ile o to solutions le wa ya wa kaupe ko ya malu fa ku ula o so ke o le ala na pe o le mafu anga nan to tala no ai ia maleven ma malevengi le wa ko ku ilunga le veni male
ma le kai whao fo i lea, le vengi pae pae lea ma le kai whao. Ia se sila mai ele manu le atu nuku o inga whaakaua le vengi lea. Ka kia le venka ko nga le mankau lea. Lea ai, le winga la utala langa leo tatou o le mea leo whaapea wa mōli ai olua. O whaile ia ko le fo, se i mumusu fo i lai o e kau i leo le mea sao. Ai a wala le kua inga fua iskamo le ala le pule. Ta lefa ia hero. Ala i lo le mea sao e mumusu e o kau le mea sao o ngofa mkua i fua i lau a fiong. De la, lau de nga whamsingo ngai doa mea sao. O e ngā mea, o le kari kō suka haka o, ai pawhetai i le atua. I le le whanaonu te tantoni iai. Ia leo vai e. Mai o le mea mo, tawa ko le fōma i ngū. Ko i paua i o ngai aso. Ko i paua i o ngai aso. Sa mai si vaenga. E o sila tolu suru o kuso. Ka kone ropo whera le lafi e. Sa ora, ko inga sa lunga hui le. E mo ia vale ia le e tele hui tātou. Mo, le. Kana ko whamarea inga kaka, whamarea pēa tangata. Awa mo kua mala ma le lei kaka. E na ko mei e whai. Mo, le. E oi. Ia i pēa, wharongoa kaka se mea sanga oi e. Esa oi rasi. Esa oi si kama ika i foile pe foile le ato atolo no ma faufa. Fa siringi atu po oi paloka ia pe paloka le HPP po le fast ai fai mai. Ai, yo ke paloka le HPP le ngale ke le fa mangu ia e mo ia ke le vale akele. E ai, senta na ju. Fa mai si anga fa pai dia, fa mai. O te pāno tare e chapipi langa e le dei le chapipi, tele me le dei where chapipi. Ia ai, o le le dei halau ma whawhaf, nonga vinga. O le tau mai ai sine o ngā whapai. La e oi tangata e whaade atotoa fwoi le ma whawhaf. La la te loa le dei yang mea na whai le chapipi. Mea na whai ne, o le ma, sorry. E whai le poka la mea o whanongo longo le e se ke vai ke pe ngi mia ka ki fanga vinga e time le ke mi ngal fa pe mai la oni ole a mo le tonu afe var se la i le tonu tau sanga pe e time le ka le e paki so le e paki GP o paki GP o ke la le ma si ko mala ia mai fu la ia e al mele va ko afe fai kui ko ro ko le siafe ia ko ma le te ma le lima se la wale le pepere o ko afe ka mo gile afe pe pa mai ai ku fo le ma se fo le lima se la ko mo la lima se la o nga afe lima se la ko sa mo afe lima se la ko sa no e ko mo la lima se la ya so uma ko sa uma le se que se la fia la wa fio ngai le fai. Ya. O le nganga ko le tau le chapipi. E tu tusa tanga tau. Ma la. Tu tusa uma. Ma se la. Mon ko o mon fai le chapipi. E a so songi mo la fanga wa uma. Ma di la. Fu la fanga. Ma ngai yo le. O mon fai de pension e mo pa. Le la fa pe façon. Ole mea, e fua o whamonianga i kakarau kele. E le kai mesi kia i lunga lauka mawa inga. Mariela. Mana tua, a kongu uma lanulangi. A kongu uma. E mua lava o ngā lua le meka on infrastructure. Mua lava o ngā alu kupe whaare lenga o me e tua i eiman ma whiwa i tangata a wala, o li, vai. So se ai pewa kako. A mua whaataulu whanua. Me fiki mo ia o vai o le pawa o le fale. Se longa ma kumena. E vai ke kilo isi me. Va prenga fora al malo. E fa ma ku mo me ia. A maka mo kulela mo magila ko. O ke le me mo ku. Ma diela. So o vai so o pawa so ke foki so TV a wala me uma. Fale mai fale a uma. La me o fa so longa le chapipi. McDonald. Ale o ya ngai. Lau kele, silia kul mea la ko fai momo. Ela o mai ngai.
ia pension le o mai la ko lo ke fu pension ai pension le ja pipi le la o mai ka ko fe le o lima le o fa fe le o ka se ga le o fa le linga le ko sa la le o ko le le ja pipi la ia la me fa bo le mo fa ia ma kiva sa mo o le ka mo lima ya so ya ka mo fai la venga i fa man ya ga moneta tanga e mo ia la ko sukala le masinga me ko sili so so ngi le malu o me foi o que me ma ia fa le mai porque me foi vai por um só vai ma ia la wa me ga mo me ga pa ma ko wa ma ka ngi fa la o e ma so fa mai me per terminar le ngata la i fa ma ia ga yo le tu maula alo se ki ma ko ma ia la o fa o pia o ku dunga ku pe lunga a fa fera ga ka le o ka se ga le fa o le ma tau tu al malo o li ka le o sfur o sa ka o al ben ki le ma ko ma ka le o langa ko ka al malo o lo suru li ka o le ale su ku pe ka mo lo li o le ka le finga lo al malo o ka ia e ka o al ka mi le malo ko ya singa me so so ni ka le ka ku al malo mo ile le esa o ila ele pere ko menga ku fa singa nesa e ka kaunga o le faste fai ka ure Filipe lu se la fai u po li masala Policia tu vasi na wasala o de ai o le tra no vai a tato amata fai tau ni ma se yo tas ya fai ku o ni fa fai ka fa pena ya fa maro tau ya tato fai tau solo muri ya mana ia sa nga ala o fionga le fai pule fa o li tu langa le la sa tu fascina la tra no mai tu fascina ya ala ya lo tato malo la e na tu fascina tau tu vai ngala o le mele na fascini di si benga e fai mai le sunga ya laudi o tatau ona fai se fale mai i sale longa ya pak ala wa sa lo ma fo de sa no anga sto ina pipi le na fai laudi ta lo fai lo nu o e pe lo nu ta lo fai ya sale longa ta lo fa se ma to o fe ya ile todo milionga le na o fe ya todo milionga ada sa o fa le mai ku sale longa ala facilito fa ya pipi o fe ta lo fai se ma to nu o fe ya todo milionga le na for friend o fe o ye tu per va ari na fa me ta nu ma le va ai o fe sorry asa kamar o fa mai fa le mai ya le fa ko ngi ku pe si te ya ma ka ka no to ya tu la fo le fa ka ya ko ma ko kala i me kopi me ia o ka la ver ka ko ana au le mele ma ia la o le ko te na vata o man to fo na vata o tato le nga maka male maka la sifi mai i sale longa kaula e o ese pa la fa le ka fa fa sino fo pero mai le sino fa le fa le lupifa ala e ko ma fa mai il plan ale chapipi o le va ver se fa ko ko te la fa kingo le mai le ko ka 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 pero o le ma ki kiro ia pa o le va au pe pa yo me te o ko lo ko o fa le mai nga ka o chapipi ka fa ma kakau nga ave kakau nga ave ku la fongo wa o le wala ko a ku asisiku o le wala ko fa nga inga le ma lo le ma fa mera ta mai o le chapipi vai le fa pe le nga la ko mai kopi ko de anava tau tato de kau nga filo ia e kusi se kusi fa sang ko fa nga ba ko na batau fa mo ma nga ia o fa la o kele e mengi o kopi nga ka so yo ka ya no se ngala iki hui fa ro le o por kopi e a ko kopi ko ma ku original me de vesidi ma to senga de vesidi me de fionga ya final ya de fionga ya from sanga longo from sanga fa mai ta vesidi tu le hero
O le whaalonga o le la o i tutuila. E o i tutuila. Le lopo ngā whaasao mai ai noa e whina le presidente o le mota mawarunga. Ma whisidingia mai noa mea ia le vevesi e le vāo māro tātou, malatou. Pa me le la o i kukuila, ngā whaalonga skala. Kaya ka mo whalonga ho, e koe whaoli me whole papopi. Le lopo morisu apovi. E telefona mai no. E ke mo kwa i o tangata e le mwhaionga ola i koe ngā olanga lea. Kalango me kanga ko se ngake. Mo ko se ngake ku sa pal menga sa mo ka e whakau ko ia tanonga tangata. E kongo mo ka maurunga me sa mo. I mo man fatal ko pa po i fasela povi. E le povi ale a sui palmia. E le povi o so ko mai kuila. Ui a visile ku ia na ke ro se mea. E fa fela istangata fi tai. E fa a fe le fa maongi meiki. E fa fea on ko fi me fa pengi. E fa fea on sa pe o le na un ai ko pan mengi. O le kala ngo me ka o mai ni por mo vai pa povi. Ma mai mo me vai fa il pa povi. O le ka fe ngar. E fi le fa mai le ai. Fa fea on fa i ko nga me fa pengi to le fo mai no. Ale kali kangi ai. Le kali kongo ni ka me le ko fa sa o ta to pe avisa va ngo. A ko kiaro lu nei. Ele fa pe ka ki fa ka inga sa ka pe sa o pe pelo o lengia ma kai se la tunu. Le pa inga fa ka inga i ko nga ka pe ngi. Dongo vinga la. Ni ko nga me mon pe pelo. Ka so o mangi misela. Ala sai ko. Ale ka ka mo. Ele se ga nga la kulepo. Ele se ga nga la, ala nga la lo fa ku misela ka mide. Ele se ga nga kulepo me le ma palmia. Me nga ka fa ma fa. Eso foi la wala fa la ko. Me le o me le so. Le ufa ma fa ka ko le si a feta lalia. E o me le so. E ia ma ko le fe ku misela. Boy. A fa ye riba pasenge pe fia pasenge le nga fakamal. A fa fele iba sulim pasenge sa mo ia se fera komiki. La hope. Boy de. A fa penge iba lima pasenge le ko pole me lim pasenge sa. Ia ka ulang ka fa men kala pe pelo mo le fo va pe. Parece me nang o mo. Para mata fa yo malo. Ole maio vai la au tu ye tamait. Boy. Mai vai la au tu ye tamai pui. Ai le mo ka fa yo malo al palmia, al ka penka le mai pui ko ora ko fai kui. Le ai. Lai tanga sa fenga lo ngai fai me ia. Boy. Anga fa ni ole kuia ka ka miksa mo o ole ai la au. Nga mai malo. O me malo. Me ala na malo pero sa ola. Ko la e pala mana fenga malo le sasi le mele fa kamala le mele. Ale ai. E fa ora lai kui fa mai. Fa ora lai kui. O le fa yo mele mana tu e se foi ni vai ka mar ki fa mai. O la fa pela ko. O le o fai fa mai fa ku malo so sa mo o polu fa mai fa ku malo. O fa pela le le ka vale. Porque ni le ka vale ko fa vale tele tunu. No ma fa la le se fa mai. Fa sa la watina o mai ko pepe. Bo. Il fa mai. Ale, wa oso ya sa alu pe, sa alu le ka so fo marolo ina. Sa alu mala apa kui ka milo kui ka mai. Ai fa pe fa va wala langi fa nga me. O le waru rumo so fo. Le mo fa ele malo fa le mai kua, fa le wala. Wa kele ka vale kele wala. So o mai la so vela ko fo mai man. Al venga malo. Sa we mai la ka mai kui. Ai pe o malo ko ru. Anga luanga le ma malo ko ru. Anga ma pepe kui. Anga ma pepe kui. Wale va pegi. Wale fa fa ngel kula fo ole fa ile kula fo ole. Ale kui ala kama. Ele fa nga fa uru fa le sa. Bo. Le kupu mele ko le fo mai nu. E ia ka miki o.
Ele pe pakui, e ko kuli e fale fe ya un pulea. Mo ina de. Para mera ko e foku e pa mo ko e for maro e meia. Me selai. Mea ko fai. Mo. Nana ma tu fai. Ia. Ai. Pa kai ai la usunga male. Ia fia Poi c'è il macchio che è più mascolini. È un figlio cosa per tuo. Lei che il po'. Mo ina de. Ya. No, io dai la vai la. Come me la in wedi. O le na sa ungi la banga le hero o sin mo di foi le. Le la sa ungi nei o tutuila. Ya. Te lo la fa fonga le fionga de a finale o le forcomana. Ia e tau lava na tapena mai loa wale waku la wanga lea na tau e fua i e whai ngā malo te tuila. Longo winga lai o e whai whamsinonga te tuila. Alo, malo lava i lau whionga i whai pule whaolioli ia mo le tātou po kalame nei po. Te le fo i fesili ia ua whafonga fo i le malo le atunu ia e tau whai wha malama ina nei fesili. Papena fo i le fionga tai sili o loinga lava le fia o tai sili ona o le tau leanga ina fua ma tau pepelo ina fua o le ita apipi a wale o latou e whaasala lau sa o latou a banga tau ina ia tosina mai ai fo i le palota le mamalo le atunu ia le o fua le tau mawhai fua ma wha leanga fua o ia le HRPP ini mea e le wha maonia Lea wa uma na alu le tasi tesi ma le 5 miliona e su e ai nei mea uma e le isa tani na au maia a o lea lava e whain whaat le tau whawalea i ne mamalo se o tātou watu no ia wha malo le on sai fionga i le autustusi o tātou vaenga wha au whai ia wha malo fo i mo mea uma na lue puno wa i ai sa moa i la tawaba ai atu fo i le aso ananafi ia wha malo lava le tautua i le atu nuu Tare tonu fo ia wale ngata i tangata mātua, ne mamalu mātua, tamama tina mātua, ia lea lava o lava i whanau, le tau whaafia, tu sai fo i manei tele o ne whaafita uli, male tau ngataro so i fuanga o la isa tātou atunu nei vai tau, Maria le atua i la wafionga i le superhero po kalame. Ma wapea lo malosi, ma wau manatu le lei mai le alii. Ia wale tapena pena atu mo tato whainga palota o te matua i talitonu, e te matua i malo mamao. Leanga e te loto alofa, ia e te osi nuu foi, ia e maise lo tu malo. Via foi le tapua inga foi a fretua ia Sharon. Ia manguia fo i lua te fo i pia nei tu la le po ia ai alo fatele atu manuia fai nga malolonga nei po hero ia a te tele la fionga tau sala la fionga no ia malo le ai fia la vai fa tali tato por kalame va staitas taida e le ko o ka por kalame nei la ai e te tau la mono tato tali me nei Maria la tau fa wale taita i se o tato tunu e tau lava no tato tali fa sa o mene ma tau ano fai so uma tato ngalenga le after i hoia te o lua le lua loto tele e le lava lua taimi e o leva na mata mai o lua ngale la to ina e leo ma le taimi e te masani fo i lua sae e me fai a o nga lua misi le por kalame wa e tau ano fatino mo le to ngana fa tele e lo sa i lava e le ko kelinga sa koi inga sa ma ni la ia ona ka ko pole di skula ngai lunga Maria ka ftaia mo le tato te o me le ka ko kilo ngai a me copia me le fai o me o le va o fai ma o mo ka ngo inga le mai lava ngi misela ale fa kali li porque ro de report le ave forensic kasi que se mal million ale se me mai la mo bien ya o le o le no por ale se me afa le no por la mai wa le no por ale se ka fa le nga fa igual ka fa le nga ma fuai o mo la ko avo ta fa le nga si era ai mo la to no me va la lia na vi leva no ele titi sia no eu as pai ingale eu as fata usanga ele lava
na tolu tau sanga mana pawan na ten ia o fa ko sko inga ia usai mai sa fa pe lava singa ko maro se lima ka sanga ale wa ko le la wala ki fia me mo o de tolu tau sanga me ai o de kasi o kau sanga uma taro sia ia e fi wa lau ia ele ai o sa mo le tau na wina ho to fa amal mo e ku malo matanga Mariela ma ka ta ni le Mariela ia o le la ia talo pe le tu e me o malama non fi mo non fi le mu e lungo la tunu o ta pena ne fenga paro e oi ka pe mo fi ia la vale fi di marchi apollo e camel milo bo talo ai na ia ele au fa ola mo le au pui le tua ia e mato uma mas foi o lua tato uma ia a wata pena ni fa mo samo ai fa stai tele la mo lo va no le po ia manu e tele ni va ia so fa mo tiute fa nga ia mas foi le tali a mai como to ai na taida ia alo fa tele to ia manu e tele le po fa stai God bless Soifoia lau fionga superhero tatu pokalam. Ia, malol mafuta mai le malo so tatu watunu ina watoe lua nei minute. Ia ona talua leo le itu lai valu I sini au se talia. Ia ai tatunu foi ia fai mo foi le tatu pokalame ato le fua mo nei po ia ai e mole at foi faftai tele lava ia latou le na oka mai foi ia latou toninga ia latou mitiafo ia mtulanga fa pena ia o le tatou champa le sa o to fesiringi ia mai foi nei tai au ia mes foi o to asfulu male ono le ia latou le wo umana totongi mai latou ofu ia mafanfana latou champa ia pe ofu le na ma ofu tuai le aso nafi anda le aso nafi ia fa pena fo imale aso tofi ia o le tatou ofu le ia le na au mai le fitu se fulu tala o le ala wo umana totongi mai ofu e to se fulu male ono ila to le na ofu ia mali fa matalanga tamalo ia ele ma fa fa tau fo ile le lusi wa no la tu lava wio tilo ia o mana o lo e fa pipi ia ile se ma ofu ia ma lulu tele tai au more o sawe ia ai pita ia ne ia wato atele ia le au wala au mai le ofu ia le la wa umana totongi mai ofu ne es fulu maleono la es fulu maleono wa uma fo ilana oka le po na po le so nafi le safia ngai mai oka ina le ofu le ia a wato e tawana o malta malo ia e tau ona to si lungal tau wa esel company wa au mai ai la to off ia ona fai lava leo le finau nga mo le ofu le ia le lawa o ke pele fitu se fulu ala to ia wa umana totongi mai la to off ia a le la wa to si lunga le limata la lono wingo le wa fitu limata la ai la se ofu to fia oka mai tua mai ia o tau fo na wa ia ia fitus fulma lima tala ia pule ar sainga ia yanga mea ele pule ma ua ia ai o tau fatawa nau lava ina ia matato maua tau tau ngofie e au mai ai motato ia lengala le nafsili mai ia nisi ne yaso ia tau nau le ofu ia ai fiala ia fitus lima tala ai ele fiala ia le ai ka ngofie ka ko ofu ia tato polo ofu faikola le ale fast food tala ia mal tato mitiafu le se kola tolu suma lima tala la ma na ia tato ofuna ia a wakafi manga ofo se ofu mafanfana sanga fa mafanga ilanga le ka ke usu merika ya o fe ka ko por kalame ia le wa mafu aina utango mai le ofu le ia ai pe wa mana ia mai fo ile mai mo mai tato au lango ia a fa ia la te mafaya o en fa tau fitu lima tala ia te lele ava noe te mateo ai fo e o ka mai lo la ia le wa uma ia tato ona totongi ia ofu sivaenga le na mai lava ile fitu full tala le sa fa tau mai ma wa ia ofu e lua mo
Ia o le whaamatalanga na a lea te masalo po se aso fo i lewa yaso. Ia o le apiki mai ai fo i ia ofu o tau la e o tau ia wa uma ona totongi mai. Suma le ono ofu. Ia salo po o se aso lewa yaso ia a le o le aso lulu. Ia o le asfarai le fo. Ia ai mo o tau fo i e mamao at pungu sila ma o i Amerika. Ia matau lia fo ia a oka mailo la ia na a tau tui fo ele masina mea na e whaasili mai ai. Ia e fesosohani ai i le momoli atu ofu. Ia pi o steimi moa mua lea o le a watu wai ia ni ofu ia mawhanawhana wai pe ia mamafa le ofu i la kakango. Ia ai pe ia ofu ia mama ia masani lea wa tele ia tatou oka ia wailuanga i New Zealand ma Amerika. Ia pe ia o le tele lava ia o le 5 langa i lunga ona le watu fo ile lele. Ia vaven taunu watu. Ia ai a le al watu le express it wai ia na taunu watu tau la na lai. Ia ai ona o le ofu mama la lea. Ia a ke le kafefe le ofu tele lea pe ke le rope fia le mama faunei ofu pe a. Ia o le whasisilanga na i le ava mal whaaloalo te ua tau mai tau mai fo ima. Ia ai a mai lava le se le ni tangata fo ile le nga fatia ile kiliva tolo na lai ia o te tango ato tongi e te mana ia vavena watu taunu watu tola ia whamtalanga na ile ava mal whaaloa tele ato i fia o kala stato o fuma whanawhana lea no winga la tongi mai fitu suma 5 tala Whailai te alala i New Zealand, pe o New Zealand lava le tele mai ele oka ia ona tau wha siumarmle sina 5 tala fo ile le wha e wha anganga fo ile na tau wha fonga mai ia ina ofu mama ia na watu avatu ia ai i isi ia o le mawalalo ana o le mawalunga lava o le 5 pe 5 tolu pe 5 fitu e ale mea nana avatu ai i lo wava ma lo whaaloalo tele. Ia ai o le tātou mo le pālota, mo le okaina o le la ia o le tātou PID lea o le o whawhawhitu, 2 tolu fitu 5, o whawhawhitu, 2 tolu fitu 5, e te so tai mai ai, ia ma o lau oka, ia po le alo size, ia ona tusi mai la ia lea oka lele ia low size pe a finangalo i so la taton foi wa tele lava tatou mitiafu wa uma ona taulia mo le tuaile fa aftai tele lava ia te o tou mo fa tawino tatou mitiafu tau lava ona o atu ile aso tatou tau sala le online ia wa tatou la umatu ia tatou te lango ai fo il tatou avanga tau ia o tatou kola pelenga ma le supa ia ai mese lava fo ile la pea ia vai ma wa le toe fai lava ia matoni ngai masani ai ia la fo isa anga le mai fai me alofa mai ai nisi o tatou au langolang ia le wa ma ofu lava le pelenga le kola le pelenga ma le supa ia momoli e tuai le anga langolango tatou HRPP e ala le tatou avanga tau wa matana kopi mai ai tangata ia ai mole tol fa mai umalo fo ile so luas fun maleiva ia na pule ale o oi peto fia la lo la ia le wa uman tatou fa tino ina lango ia ala le la ina lo la a mata tu la nei taimi se ia o ile so luas fun maleiva o aukuso fo ia se mete fia sa no ia nei na le si na vai nga fitna le wa fo it fa lo tele ina wa tatou fina nga matulang fa penai nu ia o le fai ulam lama fai fo tatou pokalami e nga fia fa tai lava mo sai ia au nei me uma tatou te fina wa ia tatou te le fina le ile se tau unga ia tau unga uma lava tamam tina ma lo lava don sai ia o le fo sa tatou tal no lava ia so vol verso nei po le fia finei tatou tal no ai ta pasi fina ngalo tatou tama ia takta tulepa ia po na fionga for te city ia mal sungon fai do tusia bang fa fai ma no lava le superhero tatou pokalame
e papena lava na fasisilanga foi ai nu e tau tele na te mi ia toe ia de feifinga palota la nganga fia na o le situ langa foi na le wa le tu langa foi na le na e petato ven fam trai na me na solua stofi e o foi na fida sto nai ia o le terese te mi te fisidi ai na le pisi ia to ina ma le ala ia tu langa foi o tu langa tato campaign o nei ia me se foi tato fala loa ia ai salo la so lua na so le la to mo to foi tu langa o le la vai di umasus enga di malo e vinga foi le venda ia te mi la vai release mai ai vo mai e no mai te mi na rato e paul mesili faftai to talo ia ai awani ta tu uai pea ta to talo tawa na le tua o le tali ne o fafitauli le foi tato pa ai mai mo no o televisi le tele o tangata matutu o faseina le sunga ala audi tele foi mea tava ai atu nei siata ma e wa fai mai fora na video e wa faleanga mai foi tokta tu le epa ma le HPP ma fua mai lava le sunga ala auli ma na mea ia fai o le pepelo mai le atunu le ala le fa pela la tato nofo foi tama matina tato o tangata o le tua tato tu lai mai tato te atu nanga wa pipisi fa mai mene ai no le to vai tu de setasi tamama tua ia wo ai fusuanga wo fala la mai ia ia o la vai le luinga me se tangata se te ofo ai no te ni fa longo o ta ita no wa o le wa no smata si tau sanga ai no tua mama ho mo fa na me on te lo fa se fa na o te lo fa se fa na ma fa na lo fa na ai va ai te la to grandpa fusu me se ale wa sa ni ta ma fa matala mai nga ke du ia mai se fitsu mata si tau sanga mai mal pe fa na i ma ta ma se la wa me su e me se la wa ta la e fa atino ne mea ona le ma fu me de pe pelo o le vang fa fa le fast le la ta to va ai la so nafi i nen sa no ai fu se ta si ta ma tu le me la valeta si ma fu me le media e ne tanganga maulunga ato no e nga fo tato fa so pe mato ina mole fai tu se vang fa fa le HPP o le fa fonga mai tutuila ai le no le dei fai le fam sino ngal pakite me de na tu fai ia fa se la e ka fina le fa la di tu morta fa la di le la ti nga le loto o tutuila e tanga tutuila mo ale fia me le pi fina le pi ka alo ye sunga la udi mene ai ma nei era la leila ai wale fa fonga mal pristeno le sinate mawunga ai pole mota mawunga tutuila era la le leile a vero le banoa e mato fa tala no ale mata pude no ande wo lungo pen failangi wa iso fo le mano sabo e dese me afia me fai mene e ta tawa no musmusu ina le tu se tai na te talial ti apolo le ol pelo le e la tu ne tutuila o telo o le vono le lei ala inu e ato ne fa sa o mai o malo tutuila tato malo nanga le o tari tato malo ala la o tula wo o le pelo le pe tu langa nai nu ya tato ben tu langa na ya on sai tato ma ya solea e maua marole tali e fa maunia mai ya ala fa fonga maltina o no le vet ai nu ya ma le sfitina wa toru tina le fe tawina ya mai si tama e toru ai fa fonga mai a finale ai ia o le a vatu perto ala a fai ai tupu se mea inu e le lei ia mai e le fautua te le moto sa movi ngore tu ai no e le fautua tu e to le fo mai nu e alo te mi lo tai au lo no le ia le fa fonga le afe ma afe o le tu nu a wo ko ka kala le case ia le fo tu tala le to matala le tusi le tusi tala le faila le auto e tatala ai heia nisi me te loa i le menena maliu e tu au tanga iei foi le se tasio sui le te tau fai e sui le mole mawina o ia na tu i atu e si tamai titi na tata avali ia o te loa mo mai nasi si vaenga al te mineila la e di mo leo tu langa na e leo o las famata langa tole fua se i o ina sau se whalinga o whamaunia ta vale lea ia ke lo e kole fua o lo fia whaalongolongo i saunoanga a lilo mai awa maina. Na o a fo i tilo atu i le polkalamenga le ulu whalaunta fo i le Whai mei e kala le sino makua lai whailanga whalai whalaunta.
O te whanongonongo atu te le whapea la uia. Ai te tauna whaasa o e lilo mai awa maina ia le whamtalanga lea o le case o le afoi. Case o le hit and run. Ele sa case o le hit and run le mea lea na whaalu nei to le fua. O le whauwhaunga. O le whauwhaunga. O le whauwhaunga. O le whaamasinonga o le whauwhaunga. Winga o le upu whauwhaunga. Whaamasinonga ua whawhau e la uli ma la tau ia lea e mōlia nei le pepelo. E tua ina o le ala i le pule na maliwa i tamaititi lea. O le whamasinonga na lewa whai. O le whamasinonga o le hit and run. Ia lewa koe kakana le whaila. Lewa toi tatala mai nei e leo le whaila. O ai mala e fia e iai ne la tau whamaumaunga. Mani whamatalanga o sila fia i le mea lea. Ia laua toi ava noa le ofisa o leo e toi awhifio ia i ave tau whaamatalanga whaamaumaunga i le hit and run. Ia, e o lewa noa le fui leo te whai atu i le sui whasalauna. Le unu whalaunta lea. Ia, o te re whai ngoa langa o te alofa iai, i le sunga ia sabea. E ke alofa fua iai o kangaka ia o le makualo ko le anga lawa. Kasire kangaka wala awa kua ia o i leo e loka oi. Ika inga ua e koe fo i mai ai le loka oi. Ia, rea whaina. E lea mo mana whapasi sila tu. Mai wai fua le ea le ali. E o ke ia to le fua le se mea. Ai o te manatu. O te mine o tato o taunu ungo o me uma. A whapelo whafonga mai futi sunga pasalau le sunga ia savea. Ia, o lea la wato i ta tala le whaile o pinala le keisi la ia tu au. Ia, alu loe ma moli ai me nana e pasalaua. Alu e ma moli ai e lo ai lo whamaoni lu mole atunu. Ia ma tau ta palota. E ta teo ta palota papena whaida le sio vaenga le winga nana whaida o whamtalanga le tulanga le ainu. Ia o te whamangalo mai i autusitala ia. O ala to tala e whaleanga mai pokala me to le fuama inu uma le tato moto Samoa winga le tua. Langa le la tau alunga tato tamu whaika. Ia o tau alunga o me uma nei. Ia mo le file mu le atunu. Mo ia to e whera whani le atunu. Tātou uma lea le persunga ia siata le whaina na whamtalanga e winga le keisi lea le e Samuelu. Ia, a siata ta ua le swafa le se tuli o vale. Lava noa le lei lea, ai le la ua le unga finale ia Ogitopa. Halu iai, whaatasi fo i ma silo ia naifso soani lau pokalame ma le sunga fo ia manfui. Teimi nei o tātou o Samoa, o whaiva to maari i o le whetalai, ia tātou o, a whai o tātou tangata whasalau. Ia le tūlanga nai nu, e whamarurua te tōwasenga. Ia leo o tantonu, to e lua amasina i to e whaiwhainga pālota. Lau li unga i Akutopa. Ia ai rupo nā e mau e whamari unga tā vale resu e tātou. Ia ma lena ma liwe tu au, whawhia te nāu tu au, whawhia la inga tu au, whawhia i le tunu, a sirin whiwhia le tu au ma whaulafa. Malo, ia, tantonu fo o tato pokalape nā mo neipo. Whaftai tere lava i lunga le apio fōlinga, whapea fo i lunga le tato YouTube, le tusi mai. Tai o tau whina ngalo matanga o fie, mana iai fo i whaasoa ni fiafi. Ia, me se fo i le whaafonga mai o le mamalu o se tato watunu i te tonu o maota malawa. I au nā le atua mawhalitua, ia e me se fo i o tamama tina mātitua tupu mai o Samoa. Malo lava mo le ewa mai fo i leia fiafi. Manuia lava whai ngā mālolonga nei pō. Ia, tātou tau whai maua pēr se mālolonga whine mū mai le atua. Tātou te toi whailoa i ei fo i tātou pokalame i le aso lua. Pe apule alofa le atua i momoli atu i eilo tau soifua maso mātou ngola. Iei fo i se upu a le tau tamali i Samoa i lau whaafafonga mai i le pokalame le nei pō. Ia whale ia le whale o le atua lo whirangalo i mangalo ai le au o nanga le maot Samoa vi ingo le atua. Ia ai whaasoifua ia mo le nei pō.